Gott CBD gæðamerki fyrir gott CBD. Þess vegna gott CBD eingöngu gott CBD. Gott CBD styrkir huga og hönd, gott CBD styrkir líka þvottahúsið. Herru, Ragnhildur Gyða Magnúsdóttir, heilsunuddari, það Kranjó, það íþróttaheilsufræðingur, afreks íþróttamanneskja í vaxtarrækt. Ég leyfi mér að segja það. Okay. Út handræktandi og svo þerapisti með heildræna nálgun. Já. Velkomin í þvottahúsið. Takk fyrir. Áður við förum í að spjalla við þig, þá erum við með, við erum að droppa þessum kynningum og þessum meldingum sem við erum bara með, þannig við þurfum aðeins að kynna þarna sponsorinn, bara 3 mínútur. Ég veit ekki hvort ég segi, sko, við erum í boði gott CBD eða góðs CBDs. Gott CBD? Já, það ekki, gott CBD eða Hemp Living. Og við erum með hérna bara í tilefni dagsins, þar sem við erum með hana Ragnhildi hjá okkur, þá erum við með glænýtt produkt. Kíkja á þetta stöf, ég ætla að lesa hérna smá upp. Raw Protein. Þetta handprotein frá Endoga, Raw Organic Hemp Protein Powder. Þetta 60% prótein, 9 típur af nauðsynlegum aminosýrum, hátt omega 3, 6 og 9 og það eitthvað sem erfitt að fá í þessu hlutfalli víst. Lífrænt, vegan, unnið beint úr hreinum og skordýra eitusfríum hampfræjum. Þetta mjög konsentrerað. Hamppróteinið mjög skilvirkt út í blóðstreymið. Þetta sérstaklega gott fyrir vegan á grænmetisætur, segir framleiðandinn, og kemur í veg fyrir vöðvarýrnun. Það mikilvægt. Það mikilvægt. Sko, ég nota mikið próteinfæðuduft eða fæðubót sjálfur til að vega upp á móti mataræðinu sem mætti alveg vera vandaðra en það er. Það að tala sjálf á þig? Ég að tala sjálf á mig. Já, einmitt. Sumur að ná öll út matnum en ég ásamt fleirum, örugglega ekki einn af þeim. Og það kannski hraði í samfélaginu og annað. Þannig að ég hendi þessu út í skýri mitt í morgun og það var geggjað. Við mælum með þessu, þetta cirka 70 kall skammturinn, 12 skammtur í einni svona flösku. Yndislegt. Þá það komið. Svo ætla ég bara aðeins að minnast á að það olía líka í gangi. 2 típur sem að gott CBD að selja. Má bjóða þér? Já. Við erum með 2 típur, það þessi hér. Ég veist þessi betri, sko. Ég nota þess alltaf á mótnana. Þetta svolítið svona svo hassolja á bragðið, þetta svona áhrifavalda oljan. Þessi 6%, hún fæst líka í 12 og 24. Barnalæsing á þessu? Já, barnalæsing. Ekki einu. Þetta frá Pharma Hemp. Og þessi var frá Slóvaníu, það ekki? Jú. Og þetta er gott. Þetta alveg rótsterkt. Þetta rótsterkt. Ég veit að maður. Þetta bara svart iðnakaffi. Þetta Sex Pistols. Þetta hérna, hvað sagðirðu? Þú komst með einhverja samlíkingu. Þetta er svo Cindy Lauper. Cindy Lauper, já. Þetta alltaf uppáhald. En ég prófaði einhverja 40% frá Pólandi og hún var... Leið ekki yfir þig bara? Nei. Það var svolítið spes. Ég kann ennþá betur við mína gömlu góðu því ég er kannski bara orðið vanur. Við erum svo líka með, svo erum við að drekka te sem er reynda að blanda íslensk ræktun en þá líka þetta indverska te sem er líka til sölu hjá gott CBD. Og þá er ég búinn með þessa kynningu. Þetta er ekki bara ágætt kynning? Það er ekki margir sem er kynningu. Bara glæsileg. Herru, velkomin til okkar. Það er ógeðslega gaman að sjá þig. Ég er búinn að sjá þig miljónsinnum áður. Ég er búinn að vera, ég er búinn að dást að þér í 2 ár sem ég er búinn að vera hann í lögum. Ég er bara, what the fuck? Sjá þess að mannesku, sko. Og ég sé þig líka vera að hjálpa, örugglega kannski kærastinn í tækjum og kannski öðrum og ég sé hvað þú ert yfirveguð og brjálæðislega teknísk. Já, ég er með ágætis skilning og þekkingu á mekanismanum og vöðvanum og anatómíu. Ertu þá alveg bara djúpt í undirmeðvitundinni að notláta vöðvan vinna, skilur? Ekki, það er ekkert. Já. Og bara, og skynja, sko... Hvað er að gerast? Hvort það sé jafnt átak á réttum vöðvum. Já, og þeir séu rauninni að vinna í, sko, réttri röð. Já, einmitt. Erum við svolítið að fokka því upp með því að vera í miklum þyngdum og svoleiðis? Já, það getur alveg gerst, sko. Að maður í rauninni að virkja vöðvana í
ekki sem sagt svona í synchronicity. Það er mitt. Og ég enda lent í því sjálf sko bara eftir slísi sem ég lent í árekstur að þá fór ég að finna sko að vöðvarnir voru ekki að virkjast á réttan hátt og þeir voru ekki að vinna symmetrist saman hægra megin og vinstra megin og annað. Vá, þetta hlýtur að krefast mikil og svona meðutundar. Já. Og rosa finnur ekki mikið álag á taugakerfi með að þú ert að í þessum erfiðara ekki heildar sko, okay. Nei, þetta er svona, maður þarf náttúrulega að verða svona svolítið embodied. Þetta krefst svona eftirtektar. Já. Rosalegt svona observation. Já, og fara inn á við og setja hugan í vöðvana og hreyfingarnar og skynjunina og annað. Þetta er svona, og einmitt gott og það sem ég gerir við fólk þegar það á erfitt með svona mind-muscle connection og það er að ég nota cups stundum, setja á vöðvana. Þetta er hérna, þá vakkjumaru sko, sígur upp húðina. Já, bara til þess að fá skynjun. Já, að þá er fólk bara að fatta bara, já, ok, þannig er vöðvin og hann er að herpast þegar ég gerir svona og þannig að það fær svona betra proprioception. En það er þessna sem ég líka tekið eftir því, sko, ekki það, ég er ekkert eitthvað njósnum þig að stokka, en ég hef fylgst með þér að þú kemur við þegar viðkomandi er að lyfta, þá ertu með kannski fingur eða hendi eða eitthvað á þeim stað þar sem álagið á að vera á. Já, oft. Já, geggjað maður. Sérstaklega hjá þeim sem eru ekki embodied. Og við eigum það svolítið til öllsumul og eiginlega upp til hópa mannkynið að einhvern veginn að flýja svolítið úr skrokknum á okkur. Jesus, shit maður, kannast það? Já. Við viljum einhvern veginn ekki vera alveg að fullu í honum. Það eru kannski erfið áföll og meiðsli og eitt og þetta sem er einhvern veginn að herja á líkamann. Eða bara þú ert að vera á seinni vinnu. Já, það. Og það eru ljóna eftir, það er alltaf að éta þig. Já, og við erum einhvern veginn alltaf ykstar hérna fyrir framan eða fyrir aftan, spá í framtíðinu eða fortíðinu. Við erum svo lítið einhvern veginn staðsett í núinu, staðsett í þessu andartaki sem við erum að taka. Kannast ekkert við það. Davíð, kannastu við það? Nei, ég veit ekki hvað það tala. En sem er hérna, þú ert náttúrulega, þú ert obviously obsessed af heilsu og hreyfingu. Þú ert út í líkamsrækt, við myndum þetta flokkast sem kraftliftingar, ekki beint. Hvernig skiptir í prógraminu? Er það bara misjafn? Þú talar um hérna high og low volume? Já, ég reyni að fara svolítið svona vítt og breitt. Ég tek inn á milli svona sem að Schwarzenegger kallaði á sínum tíma heavy duty days. Og það er bara svona þungt og sjálf. Já, þá tekum maður svona 4 til 8 reps. Jafnvel niður í 2, sko, þess vegna, eða ég maxa reynda voða lítið, sko. Og hef aldrei rauninni verið að leggja neina áherslu á, sko, að vera sterk. Nei, ok. Allavega ekki eftir að ég byrjaði að lyfta, en þegar ég var barn, þá kannski langaði mig til þess að það var Jón Páll mikil fyrirmynd og Schwarzenegger og það er einmitt bara, þessi áhugi kviknaði bara, ég hef allavega verið orðin 2 ára gömul, sko. Ég las það ekkert, þú sást, sko, Conan, ekki? Jú. Og þarna, og ég meina, veist, og þú hugsa bara eitthvað, bara þetta er ég. Já, ég hugsaði bara, svona ætla ég að vera. Það er ótrúlega, það er frekar sérstakt. Já, ég hugsa það getur verið. Það var ekkert eitthvað Pollyanna? Nei. Þú bara eitthvað Conan, bara með eitthvað, hann var hellaður á þessum tíma. Risastór, sko. Hann var reyndar ekki upp á sitt stærsta, sko. Hann var að minnka helling síðan hann var að keppa þegar þessu myndið voru teknar upp. Þú hlýtur að vera búin að analysa þetta. Hvað er það? Við ætlum að kryfja þetta draslina núna næsta klukktíman. En hvað er það? Þarna er þú 2-3. Þú sér þarna eitthvað gaur sem að, og ég leyfi mér að segja, tölfræðilega segja, flestir myndu segja, þetta er ógeðslegt. Skilurðu, í alvörunni, ég meina, ég myndi halda það, skilurðu. Og þóttum mér finnst þetta freka cool, sko. Ég veit ekki hvort ég myndi vilja vera svona sjálfur. Okkur ekki? Ég held þessu, Ég veit ekki, en hvað er það sem að kveikir í þér með þetta? Eða okkur? Hvað er það? Það er góð spurning. Ég hef einhvern veginn bara strax þarna og alla mína tíð
það sem ég hef munað frá sjálfur mér, þá hef ég bara verið hilluð Já. af vöðvum og stórum vöðvum og eins og þess að ég var alveg dolfallinn að fylgjast með Jóni Páli þegar hann var að keppa í aflaununum sko. Það voru bara verið mjög ung, bara stelpa. Já, ég var bara, og ég var ekki orðin 2 ára gummul þegar að mamma og pappi skreppi eitthvað út og bróðir minn er heima að passa mig. Hann er 11 ára á milli okkar, hann er svo eldri. Og svo komaði heim og það er bara svona stór chunk, bara farin úr einum veggnum heima. Stóð svona smá svona út sko, þar sem hún gengur inn í stofuna út frá stigaganginum og eldhúsinu og það er svona stendur svona aðeins út báða megin en bara öðru megin það var alveg svona eins og stór væn gul melóna bara farin úr vegnum og svolítið hátt uppi sko. Og mamma og pappi náttúrulega fara og hella sér yfir bróður minn hann bara, ég bara veit ekki hvað það er Wasn't me. ég bara, I have no idea og bara, og hvað heldur að systín hafi gert þetta bara lilla barni hérna, ekki orðin 2 ára og hann bara, I don't know og þau ákveðu þá að spurja mig bara, og ég ákveðu Lali Lali mín, hvernig kom gatið á vegginn og ég alveg ljómaði öll í framan hleypinn í stofu og þá hefði pabbi verið út í fjöru og fundið eitthvað svona góðan rekaviðströmb alveg þykkan og mikinn, hann ætlaði að skipta honum í allavega 3 sko til þess að setja í arininn og ég kem bara hlaupandi með hann svona eins og Jón Páll í staurakastinu bara þrykkjunum upp í lofti staurakast og benti á vegginn indoor staurakast sem betur fyrir var sko stofan það var verið að þau voru eiginlega að byggja húsið sko þannig að stofan var ennþá hrá og engin húsgögn og ekki neitt sko þannig að þetta var ég var ekkert að eyðileggja neitt öll stofuhúsgögnin líka en þarna, þú veist, ég bara hafði hort á hann í þessu staurakasti og síðan hann drumb og bara ég fór bara þrykkjónum hann út alla stofu og bróður minn bara eitthvað upptekinn í tölvuleik og hélt þetta svo bara áfram bara inn í barndóminn og unglingsárin og allt já, og bara mjög fljótlega sko, ég byrjaði að æfa sund 6 ára en mér langaði alltaf ég var alveg óð að komast í liftingar og ég var held í 9 ára gömul þegar ég las alla Arnold Schwarzenegger encyclopediuna á modern bodybuilding og ég var bara með orðabók og svo bara las ég og bara gerði allt sem ég gat þú veist, upphífingar og armböður og svona, þú veist þessar svona líkamsæfingar bodyweight og svo var ég bara beið með óþreyju eftir að komast í ræktina og ég er í Árbæjarskóla fer þar í 8. bekk og þá er nei það var ekki þá það var í 10. bekk ég hoppi við 9. bekk og þá er hann Bergþór Ólason sem að stofnaði Árbæjarþrek á sínum tíma og var íþróttakennari þarna í Árbæjarskóla og hann er að byrja með Árbæjarþrek þarna þegar ég færist upp í 10. bekk og áður en ég færist upp í 10. bekk þá spurði hann hvort að ég mætti byrja að æfa hjá honum og hann segi nei, þetta er bara fyrir 10. bekkinga þú ert of ung og ég hoppa upp bekk og þá fer ég aftur til hann og segja, já, nú er ég í 10. bekk og hann bara, já, nei, þú ert ennþá ung já, en þú sagði 10. bekk og ég bara hengdi hann á þessu orði og hann bara, heyrðu, ok, allt í lagi og ég samdi við hann ég bað mömmu og pabbi og láta mig hafa pening fyrir korti og þau segja nei þannig að ég bara spurði hvort ég mætti fá að þrífa salinn í staðan fyrir að æfa og hann bara, já, ekkert mál shit. Þannig að þú veist, dedication er alveg sko alveg frá byrjun já og ég man bara hvað það var erfitt að bíða eftir því að verða nógu gömul til þess að fá að fara að lyfta lóðum sko Vissum nákvæmlega hvað varst að fara að gera? Hvernig æfingar, hvernig plön? Já, ég fylgdi Schwarzenegger bara hann að fyrstum sinn og tók öll prógrammin hans og fór alveg alla leið sko, hann skrifaði þarna bók á sín tíma sem heitir bara Arnold minni mig sem hann lýsti í þegar hann var bara ungur að byrja þarna að æfa í einhverju gimmi lengst frá sko heima frá sér og hann þurfti að hjóla í snjó og frosti og þú veist, og hann fór samt hann fór alltaf á æfingu og svo var engin upphitun en á æfingarstöðinni þannig að hann var alveg, það var ískalt inni og hann var rennandi sveittur og var að rífa sig allan á, þú veist, á stöngunum
og ég bara, ég fer alla daga alveg, þú veist og ég var alltaf og var mjög sterk sem barn þarna með hennan drumb og annað og ég var bara 15 ára þegar ég tók 70 kíló í back og 120 í réttstuðlyfti og það er rosalegt. Þannig að, já. Myndirðu segja þetta eitthvað genetist og líka? Var pabbi eða mamma, voru þau eitthvað? Þau eru bara, nei, pabbi var alltaf kallaði gúmítassan þegar hann lítill. Já, það. Rosa grannur og nettur allur og mamma bara grönn og nett líka. Þannig að ég veit ekki alveg, ég djókaði stundum með það hefa krakki að ég hafi verið skandal komið undir hjá Barbara Streisand og Schwarzenegger. Já, ok. Þegar fólk vill oft líka með við Barbara Streisand og svo svona það sem þegar ég var upp á mitt besta í keppnisformi að þá finnst mér skrokkurinn minn ekkert ósvipaður og Schwarzenegger sko, við erum með sömu svipaða midsection, við erum með þessar víðu axlir, mjóa mitti. Hefurðu hitt hann? Nei, ég hef því miður ekki hitt hann. Það eru einhverjir Íslendingar sem hafa hitt hann sko. Já. En ég hitt Ronnie Coleman. Eftir að hann fekk hækjunar eða fyrir? Já, hann kom til mín í nudd. Eða það? Já, kom hann ekki til mín í nudd. Varst ekki bara 7 tíma að nutta? Eru ekki talað gaurinn sem bara rústaði sér og bara á hækjum í dag? Já, baki á hann er svolítið illa farið sko. Já, hann er rosa illa farinn greikallinn. En finnst þér hann á eftir rétt? Sko, hann alltaf fór rosalega óurbort. Já, hann viðurkennir það líka. Já. En ég held að þetta sé ekki bara það, þú veist, þetta er ekki, sko, líkaminn er ótrúlegt apparat. Við erum svo óbúslega aðlögunarhæf. Afsakið. Og ég held að þetta sé ekki bara spurning að vera sko þjóstnast á sig líkamlega, að spila svo margt inn í líka sálinn, andinn, tilfinningarnar, áföllin í gegnum tíðin og annað og hvað er í fíldinu einu, bæjófíldinu eða árunu einu. Já. En þetta er náttúrulega fæstir, veist, að spá í, veist, altså í þessum geira, sko. Já. Erum menn ekki bara eitthvað að spá í að refsa þessu drasli, bara að henda þessu upp og Jú. þungt. Já. Nema kannski hann Kai Green. Ég geti trúið að hann sé kannski hann er háandlegur. Spiritual, já. Okay. Ég var að horfa á ég er búið með hálftíma, ég var að horfa með konun upp í rúmi daginn. Við horfum aldrei upp í rúmi. En þarna vildi hún endilega horfa. Þannig að hún var að horfa á eitthvað ógeðslega leiðan þátt sem heitir Good Doctor. Og þetta er bara eitthvað hræðilegt. Þannig að við settum hana Generation Iron 2. Og þá er Kai Green að dansa í í Indlandi og svona. Hann er einmitt svona modern, hvað segir maður? Er ekki hann og Phil Heath? Er þeir ekki svona aðalgæjanir í dag? Jú, eða er þetta bara búið? Já, nú er ég held að Phil Heath hafi tapað titlinum núna síðast, sko. Já. Ég var bara ekki að fylgjast með hana allavega í fyrra, en ég hef yfirleitt verið svolítið að fylgjast með þessu en samt og svo náttúrulega og hér heima, en einhvern veginn datt svolítið út úr öllu bara það sem ég var upptekinn við bara að heila sjálfa mig og bæta heilunatólum í töskuna mína. Það var eftir eitthvað ákveðið slys. Já. Við erum að koma inn á það eftir. Já. En fyrst við erum hérna, þá var þetta ég er með svona punktaðið mér, altså hvað var það svona staðalímyndir. Þú veist, margir myndu halda, nú er ég kannski bara að tala eitthvað klísju, maður tengir svona altså kvenfólk í þessum geira, þetta sé sko samkynhneigt, skilurðu, ég skrifa hérna hjá mér sterk trukka og svo skrifa ég ekki restina sko. Já, myndi það nú í hug. Skilurðu, hefur þetta eitthvað breyst með fitnessnum og crossfitinu skrifa ég og en það er þessi staðalímyndin, kynhneigðin og svo langar maður að fara inn í sko kvenleikan, hvað var þessi staðalímyndir sko, er kvenlegt að vera í vaxtarækt, er kvenlegt að vera helmössu sko. Það er búið að klippa líka vaxtaræktina út hérna heima hjá konunum. Já, nákvæmlega, og það er þetta og af hverju, skilur þú veist, þú ert obviously kona sko, þú ert massasta kona sem ég sé, skilur þú ert að taka jafn mikið ég í bekk bara 15 ára, skilur og þarna, upplifur þig kvenlega? Já, algjörlega. Og ég hef eiginlega aldrei upplifað mig jafn kvenlega eins og þegar ég var upp á mitt stærsta. Og púllar það bara, berðu það bara sama hvað þú
skynjar eða heldur að aðrir hugsi eða segi? Já, algjörlega. Fordómar. Sko, ég náttúrulega, já, hef orðið fyrir alveg töluverðum fordómum, en þetta er svo merkilegt að fólk er voða glatt að sko koma með neikvæða gagnrýni og svona skítkast á netinu þegar það er ekki í persónu. Og jafnvel ef það er edrú, að þá, ég hef mætt fólki að svona minna samt í persónu sem maður fær svona neikvætt. Það hefur aðalega verið, þú veist, maður er að fá komment á myndir og annað og ég var nú að gera líka svona smá skondna tilraun á Tinder á sínum tíma. Setti þessar gamla myndir af mig þar sem ég var ekki orðin svona mössuð. Og fórstu svo að date með köllum? Já. Það er samfélagslega þannig í lagi. Og þarna var ég að sjálfsögðu singul, sko. Já. Og mér fannst rosa gaman, sko, ég tók alveg tölfræðina á þetta allt, sko, og ég var held ég... Þá voruð allir fórstu í þetta með þessu hugafari? Já. Fór í þetta með svona rannsóknar hugafari, sem ég er náttúrulega svolítið analytical mind og allt þetta og kem náttúrulega úr þessum akademíska bakgrunni úr háskólanum og þetta, sko, með íþróttafræðina. Og þannig að ég sá bara þannig að, já, þetta er skemmtilegt rannsóknarverkefni. Ég var líka í rauninni að gera, sko, rannsókn á andlegri líðan og líkamlega og andleg líðan keppenda í fitness, vaxtarrækt og mótorfitness á þessum tíma. Og þetta er þessi námi sem ég gat svo ekki klárað út af slysinu. En það er önnur saga. Og þannig að ég er þarna á Tinder, ákvað að setja inn gamla myndir af mér og ég setti like á alla. Og þannig gæti ég náttúrulega fengið út prósentuna af hvað ég fekk mikið mats tilbaka, sem var 70%. Þannig að ég var svona... Út frá einhverju mynd og einhverjum upplýsingum? Já. Og það kom mér óvart, sem að ég var nú, það gekk í gegnum alla mína grunnskólagöngu, haldandi það að ég var í ljótasta manneskjan á jörðinni, samkvæmt öllum skólanum alltaf. Þannig að ég var svona, ok, ég er kannski ekki eins ljót og ég held. Og svo seti ég mössu myndirnar af mér og byrja upp á nýtt og seti náttúrulega like á alla. Og þá droppaði það held ég niður í bara, hvað var það? 50 eða 40% mats hlutfallið. Þannig að það var greinilegt. Úr 70? Já, úr 70. Þannig að það var greinilegt að það var vöðumassinn að draga úr því að ég fengi Þetta hefur alltaf með staðalmyndir að gera, sko. Já. Og svo var einmitt merkilegt að með, sko, hina myndirnar og öll svona komment, þá var maður að fá svona eðlileg komment og bara eðlilega samræður. En með vöðamyndunum, að þá fekk maður svona alls konar, þú veist, menn að biðja mig að koma og taka sér með strappon eða koma og halda á sér. Já, var þetta meira orðið svona kink eða fettisting? Já, þú veist, og þú veist, mér er þess að ungu strákur, svo veit maður ekkert hver er á baku myndirna sem er að tala við mann, sko, en strákur sem hefði getað verið, sko, svonu minn og bara, ertu gröð, að ríða, viltu ríða? Og maður bara, hvað? Og maður fekk miklu meira svona kink. Já, og bara, hei, koma að ríða núna. Í staðan fyrir að, þú veist, með hinum myndunum að þá var svona aðeins meira respekt einhvern veginn og svona bara, já, hæ, hvað segir og hvað, ég var hittast í, þú veist, að fók kaffibolla eða lalala. Og svo var ég mér fyndið með þessar og svo gerði ég enn eina tilraunina þar sem ég var bara með andlitsmyndir af mér og ákvað að fekk mats með einhvern gæja sem ég vildi endilega hitta með þetta útlendingur. Og ég hitt hann niður í bæ og það kom mér svo... Hann ekki vitandi það að þú værir mössuð? En hann vissi það. Já, hann er þú vita hverju væri? Nei. Hann séð það á andlitinu þínu? Hann sagði það, já. Bara ég sá það á andlitinu þínu. Og bara ég sá að þú veist, og þess vegna vildi ég endilega hitta þig. Því hann var greinilega með eitthvað svona fettis. Þannig að, og það kom mér óvart að það actually sæist á andlitinu á mér að ég væri mössuð. Og svo er það með þetta attitútið þegar maður er niður í bæ. Þegar ég var eitthvað mitt stærsta og var á djamminu, eða þú veist, ég var náttúrulega ekki að drekka það neitt, en vinkonu minnar voru að draga mig með sér niður í bæ og mér leiði eins og ég væri bara einhver Hollywood-stjarna, þegar fólk bara hópaðist í kringum mig og var bara
bara, þú veist, og sem spurði ekki einu, sem bara fóru bara að þukla á mér og bara taka hendurnar á mér og voru alveg bara og sumir stóðu jafnvel bara göftu og störðu alveg heil lengi ég meina þú vekur eftirtekt og eflaust gert það meira þá þegar þú hefur þá eflaust verið stærri og ég verði að segja svona í hreinskillega, ég svona saknaði kannski pínulítið. Hvernig ert í samanburði við þegar þú varst hvað staðist? Núna? Já. Varstu bara pínulítið, bara strumpur? Já, ég er ekkert rosa stór núna með við, sko, en ég er náttúrulega líka bara nýbyrjuð að vera í standi til þess að safna aftur vöðum og ég er búin að vera núna í kannski 2 mánuði svona seriously aftur að lyfta og bæta á mig kjöti og á 1 mánuði þá bætti ég á mig 4 kílóum af vöðvamassa. Er eitthvað markmið sérstakt eða keppa aftur eða? Það getur vel verið. Aflraunir? Hefur eitthvað verið í aflraunum? Já, svo það. Ég tók svona smá Jón Pál á þetta eitt skipti 2013 og þá keppi ég í vaxtarækt á Norðurlanda, það var bikamótið og fekk að vera með strákunum á sviði og þá að keppa? Já, að keppa og þá bara dæmd sko, með þeim? Nei, það var nefnilega svo fyndið að ég var bara ein þetta skiptið en skiptið þar á undan þegar ég keppti þá voru við 2 og þar á undan voru við 3. Viltu meira svona það? Ég er með alveg hálfan bolla. Ekkert má. Já, fyrir ekki. Og þannig að ég er bara ein en ákvað samt að hætta ekki við. Mér fannst þetta svona pínu kjánalegt að vera bara ein, sko. En svo kemur hann Maggi Bess til minn baksviðs og segir, Raka, heyrðu, akkur talar ekki við dómarana og Sigga og þá spyrðu hvort að þú meir ekki bara vera með okkur strákunum síðan í samanburðinu. Bara vera með okkur á sviðinu. Þannig að þú sért ekki ein. Og ég er svona, já, ég prófa að spyrja bara. Og ég spyrði það strákana Einar og Sigga sem að standa nú að flestum mótum eða hafa gert undanfarin ár eða áratugi. Og þeir tóku bara vel í þetta já, endilega, bara verstu með strákunum á sviði og að skoða þessar myndir er þetta prófílmyndir eða myndir sem er á coverinu hjá þér á Facebookinu? Já, þar er ég með honum Magga Bess og nokkur félagum á sviðinu og þar finnst mér persónlega og mörgum öðrum eins og foreldrum mínum og vinum og öðrum að þú sérð alveg að massaður kvennskrókkur er ekkert eins og massaður karlmannskrókkur. Það er alveg styggsmunur á. En þó að sjálfsög er til konur sem eru miklu meira svona maskulinn í útliti og annað og svo erum við með kallmenn sem eru með rosalega feminin í útliti. Við erum öll maskulinn en feminin. Þú veist, við erum blanda af báðu og svo bara spurning hvar þú lendir einhvern veginn í sko á skólunum og mér finnst ég persónulega vera bara tiltölulega feminin en fer ekki líka bara hvernig númer 1 maður upplifir þetta bara sjálfum sig og einmitt það bara, ef þú ert í tengslum við þetta innra með þér, þessa mýkt eða þetta kvenlega kannski sem getur skilgreint sem ákveðin mýkt þá púlar þú það þannig og það þannig svo upplifir þig og það geislar hann alltaf líka út af við sko. Ég er svo sem ekki að reyna það Nei, það gerist bara heilt automatist sko. Og svo er þetta náttúrulega bara líka eftir fólkis eða þeim sem skynja allt svo úr fjarlæðinu sko. Akkurat Fattarðu? Einmitt. En ég held að það valdi óöryggi hjá mörgum og ég held að þessi margir sem skiljið ekki og þar að leiðandi og það er náttúrulega bara þessi klassísk og það komið þetta fordómar skilurðu? Akkurat Veist, þannig að þetta er náttúrulega bara eitthvað fullt af alls konar sko. Þannig að númer 1 bara, hvernig berðu þetta sjálf sko. Það var náttúrulega þú veist margir hverjir þú veist, náttúrulega kom hann eitthvað í fjölmiðlum tíma og það voru kallar sem voru að svona kommenta á fréttirnar og segja þú veist, oi hvað ég myndi nú ekki vilja vera með þessari hún er bara svo kall og eitthvað Þú veist, ég sagði bara á móti, ég hef bara engan áhuga að vera með þér heldur. Nei, nákvæmlega. Þannig að standa í þessu sko.
En þarna, sko, áður við langar að fara aðeins í þetta slys þú talar en áður við gerum það þetta slys var ekki hérna hjá mér en það er flott þú nefnir það og þá, mér langar að fara inn í sko tabúið og hérna, ég skrifa hérna það sem allir vilja heyra enginn þorir að spyrjum eða fáir gríðarlega algengt svakalega sko og ótrúlega og venjulegt fólk fattar þau? Sko, og ég veit það er ótrúlegasta fólk og við erum að tala stera og konur og kallar, venjulegt fólk og þú hefur komið fram opinberlega þar sem þú tjáðið stera og fína notkun á sterum og ég segi þú og ég bara I quote, þú talar og þú gerði það skynsamlega og þú látið fylgjast með öllu og þá bara rauninni, bara hvar ertu með þetta í dag og svo tek ég þarna fram og þú stýrir þessar umræðu algjörlega en við erum samt sem að bara mjög forvitnir sko. Er þetta að nota stera skynsamlega? Á hverju nota maður stera? Það er nefnilega, það er alveg hægt þetta er náttúrulega, þetta er undravert efni faktist og ef þú skoðar aukaverkanarlistan á sterum þetta er eins og styrsti aukaverkanarlisti sem þú finnur Fyrir konur, hvað er það þá helst? Röddin getur breyst, það náttúrulega er eitt af því sem að og ég veit ekki alveg hvort að þessi röddin eða sko vöðvamassin sem að hefur fengið fólk til þess að halda í þessi karlmaður en ég er oft náttúrulega bara stífmáluð og með veski og í þú veist kvenlegum fötum og ég byrði með kannski fiðrildaklemmu í hárinu og eitthvað og fólk er bara hann er að panta hérna og þú veist eitthvað og ég bara hvað er það sem að fólk er að taka það er náttúrulega bara þessar staðalímyndir eins og við töluðum áðan bara, ég held að segja ekki að fólk vill eitthvað illt sko, eða sé eitthvað potinett það bara því þú ert rare sko eins og þú lítur út sko þú stendur út sko það er algjörlega hvort þið líkar að betur að vera sko en ok, fyrir göð þannig að hvað er röddin? Röddin það er röddin snýpurinn getur stækkað líka það getur komið bólur og svo náttúrulega þeir sem eru sko byrja að nota stera mjög ungir og er ekki með neitt bakgrunn og er ekki búin að sko þjálfa upp styrk í sínum og sínafestum og hana til þess að bera þetta til þess að sko höndla þessa hröðu styrktaraukningu að þeir geta slitið sko sínarnar bara af beininu sínlega og það gerist og það hefur gerst og það er svona kannski helsta hættan við þetta að fara á geist og fara á þú veist og það sem að fólk klikkar svo mikið á less is often more og núna það sem ég er hætt eða þú veist ekki búin að keppa lengi og er ekki lengur á sterum það er komið meira en ár síðan ég hætti að ég viðurkenni það fúslega og þú veist það er náttúrulega bara verið kjánalegt ef ég hefði staðið þannig í þessu viðtali í Íslandi í dag á sínum tíma og sagði nei ég meina hefður getað logið það er svo kjánalegt og ég get eiginlega ekki ég á rosa erfitt með að ljúga ég var rosa erfitt með að vera óheiðarleg og þannig að ég þú veist án þess að hafa sagt beint ég notaði stera þá talaði ég í kringu það og þetta var svolítið klift þannig að það færi ekki á milli mála en að ég væri að viðurkenna og svona með óbeinum hætti og einmitt heimilislæknirinn minn hann tók alltaf blóðprufur og það var alltaf allt tipp-topp og ég fór í beinþéttnimælingu og allt mér þess að líka því að ég var á þessum tíma var ég náttúrulega að skrifa þessa meistararitgerð og var að skoða rosa mikið sko female athlete triad og annað þegar að konur hætt á blæðingum og eru mikið í íþróttum og annað það er rosa algengt að fái sko beinþynningu þannig að ég fór að hafa einhverja smá ágjörð því að ég geti kannski verið með beinþynningu fyrst að ég náttúrulega hætti á túr út af sterónum en hann sagði bara nei sterarnir kom með hann inn og styrkja beinin, byggja beinin sagðan og ég alveg ertu að meina að því að ég myndi mjög glögglega eftir því fyrir einhverjum árum áður þá að læknar hafi verið að tala að sterar gerðu beinin gisin og veik og þú veist að þetta átt að vera ein af aukaverkunum af sterónum Er það rétt? Nei, það er ekki rétt þannig að Og þannig að þetta er þetta, þú veist, smá, þú veist,
í húðinni, bólur og svo náttúrulega þetta með að missa hárið en sko almennt fólk ekki að missa hár af steroidnotkun nema þú sért predisposed sem þýðir, hvað það þýðir að þú ert þá með í genunum já, fyrirfram og þú veist, strákar sem að yrðu alltaf jafna sköllóttir á einhverjum tímapunkti, þeir verða bara það bara ítir undir þá þróun Okay. en hvað með hérna altså hættur og krabbameini já, frumubreitingar sko það ekkert eins og ég hitt eins og með HGH það bara, það bara svona reiki bara pælingar já, sko, þeir vildu lengi halda þessu fram og sérstaklega þá með HGH-ið af því að HGH-ið það náttúrulega örvar í rauninni endurnýjun og gróanda og allt svoleiðis þá komum við með þetta hypothesis eða tilgátu að þetta væri þá þú veist, ef það væri einhver breyting til staðar að það myndi fara allt saman á flug en það ekki svo langt síðan að ég sá rannsókn sem kom út, það var risastór rannsókn sem tók fyrir börn sem hefði fengið krabbamein bæði hvítblæði og alls konar tegundur af krabbameini og náttúrulega þegar börn fá svona erfiða sjúkdóma þá náttúrulega stöðvast þroskinn og vöxturinn og allt saman og þau eiga hætt að vera bara rosa lágvaxin og veikbyggð og þau eru þá sett á steroid og þá eru þau oft sett á HGH til þess að örva vöxtinn aftur og það var ekki marktækur munur á milli hópa á að krabbamein væri að taka sig upp aftur eða verða verra eða neitt saman Hvað þá með eistun og kallmönnum, það engin beintenging á milli? Sko maður er alltaf með öðru sér axlunafæri heldur en þið, sko þið náttúrulega framleiðið testosterón og konur líka náttúrulega en það sem gerist með kallana að þeir náttúrulega hætta að framleiða testosterón á flestum tegundum af sterum. Er það ekki slæmt? Það getur verið slæmt og það alveg til í dæminu. Einn félagi minn, hann notaði mikið af sterum í langan tíma og hann varð bara permanently bara algjörlega disabled það hætti að framleiða testosterón. Hann þarf þá í þessu tilvilli þá þarf hann að fá sprautur ekki að ná því í gang. Nei, og hann fær núna bara fyrir til læknis á ég held að það sé á 2-3 mánaða fresti, þannig að mjög langvirku testi sem hann fær hjá læknis. Ég heldur reyndar að þetta sé bara mjög algengt sko hjá mönnum svona uppur 45-50 sko, hef ég heyrt. Bursi frá því hvort þú varst að steru með? Já, ég þekki strákaði sem eru þarna sko. Já, þannig að það gerist með aldrinum sko, þetta hægist á framlýslinni og annað. En hvað varst þú hvenær byrjar að fikta með steroid? Eða pæla í hversu lengi varstu þá í þessari steroidnotkun og svona og myndur þá segja að hún hafi verið svona settleg og svona control. Já, hvernig er það að halda það frá því að verða þráhyggja þú sér náttúrulega alls konar íkt dæmi með steroidnotkun og annað menn komnur út í hættulega hluti svo insulín og aðra hluti til þess að hvernig er það að tempra þig? Sko ég vil meina að ég hafi alltaf verið rosalega svona ég mjög passasum og ég reyna að kanna alla hliðar og ég nálgast þetta svolítið svona allt svo vísindamaður. Ég skil. Og ástæðan fyrir því að ég persónulega byrjaði að nota stera svo að ég þegar ég á Laugarvatni í mínu námi þá slíti krossband og á 6 mánuðum missi ég bara fer úr 78 kílóum þá á þeim tíma hafði ég náð mér í 78 kíló náttúrulega engin sterar ekki neitt vel gert og var í svona 18% fitu og þannig að þetta var þú veist eftir margra ára bölk tímabil að halda sér í þetta lári fituprósentu svona að kona vera og ná mér í þessa þyngd á 6 mánuðum droppa ég niður í held í 55 kíló það var bara það fór allt og ég mátti ekki lyfta fætur og þannig að ég fór í rauninni að hlaupa rosa mikið og reyndi að halda mér áfram í formi að lyfta efri skrokk en þetta bara hvarf allt og ég hafði verið náttúrulega að stefna á að keppa í vaxtarækt síðan ég var bara krakki. Þetta er ömurlegt fyrir þig. Já. Því þetta er ákveðið öfugt fyrir
langt flestar flestar konur væri bara mjög ánægð með að fara og tæpum 80 kílóum niður í bara einhver rétt rúm 50 sko, það bara, yes. já, fyrir þess að fókus á töluna en þú ert búin að vera að bölka skilur og þannig að ég þú veist, hugsaði bara með mig guðminn almáttugur, ég er ekki að fara að eyða núna aftur einhverjum 5, 6, 7 árum ég að ná mér upp aftur, þú veist, öllu þessu sem ég tapaði bara, þú veist, ég er með grunninn og ég fór bara að lesa mikið, allt sem ég komst yfir vísindaransóknir og bækur, stera biblíur og heit og þetta og ég bara komst að þeirri niðurstöðu að það er bara búið að vera að ljú okkur uppfull hræða okkur frá þessu basically og þú veist, þetta er til dæmis mikið nota bara fyrir fólk sem er með vöðvarýrnunar sjúkdóma og alnæmi og annað og liggur inn á sjúkrahúsi eða fær smá sterasprautu einu sinni í viku, einu sinni í mánuði það allavega kemur í veg fyrir að hríðir léttist og tapar allir vöðmassa er það ekki kraftaverk? Þetta er virkilega að halda lífinu í fólki og jú, þetta gefur manni svolítið edge sem íþróttamaður altså edge, altså forskot já, en í rauninni samt sko ekki þannig að þú verðir eitthvað svona superhuman eða þannig skilur þú veist, þú getur verið með einstakling sem að sko tekur alveg haug af sterum og alveg bara eitra sig alveg bara, þú veist, heleitra hann og svo getur þú verið með eitthvað sem er náttúrulegur og hann er samt sterkari já, sterkari en lítur alls ekki eins út já. Þetta er sko, hvernig ætlar þú samt að flétta þetta inn í heim vaxtaræktar og fitness og svoleiðis, af því það eru svona það eru menn sem viðurkenna steranótkun og hún er gífurlega útbreidd, svo ertu með fólk sem kemur inn í heim og kannski barnalegt að hugsa, skilur, en það vil fara kannski hreint inn og svo á það ekki séns, skilur, hvernig viljum við hafa íþróttina bara opna með steranótkun og annað eða á þetta að vera svona kraumundur yfirborðin og þú skilur hvað ég meina það verður ekki verið eitthvað svona sanngirnis grundvöll þetta er ótrúlega skrítin stemning því ég þekki strákar sem hafa farið í fitness og alltaf bara vera clean og flottir skilur, þeir er ekki breyk og það verða það eins og pirrar, ég skil alveg svo er allir hinnir á styrum eða ekki skilur og þetta býr til svona kergju og erfitt þetta er svona grund, svo er þetta náttúrulega í alls konar íþróttum, þetta er í NFL og hafnaboltanum og út allt, skilur. Já, þetta er í sundinu með þessi og fimmleikum og MMA og bara you name it, sko. Þannig er þá ekki bara best að við sjöum bara öll á styrum og hættum að lyfjaprófa, nema kannski fyrir kókaín og okkur svona dóttir í, sko. Já, meira bara opnað og gefa þetta bara frjálst og veita fólki mögulega að fara undir eftirliti þá bara og vera opnari með það, ég meina. Svo fer maður að tala eins og þú ert að lýsa, veist, þú ert að lýsa þarna mjög svona, veist, allavega svona þú ert að lýsa neyslu af sterum bara í mjög svona kontróld umhverfi, ég meina, þú ert að stýra þessu, þú ert ekki að missa þetta yfir í eitthvað þráhyggju og komst inn á þetta áðan, altså hvað var það less is more, sko? Já. Það er undantekning frá meginreglunni, sko. Ég fór bara fullir það er ekki svolítið svoleiðis. Eflaust. Þú er greinilega mjög skýr og veist, skilur þú fókust og eru menn alveg bara að missa sig í gleðinni? Nei, skilur margir þetta er náttúrulega stór hættulegt að þú ert ekki með hausinn rétt skrúaðan á, sko, myndi ég telja allavega og hérna skilur það er líka hættan, sko, með því að og svo náttúrulega bara þessi placebo áhrif eins og með sko roid rage-ið það er náttúrulega bara uppspunni Sagði road rage? Roid rage, hvað er það? Skapsveiflur þá? Já, það er það sem að er það uppspunni? Já, faktist er þetta þá bara við sem eru svona reyðir? Eða reyðar, skilur við eftir hérna? Sko ég actually róaðist ég þú veist, hafði alltaf tíð verið mikil skapundur með rosalegt skap og alveg sprakk stundum alveg hreint bara og öskra og sparka í hluti en samt meitt aldrei neitt, sko en ég er eiginlega bara ég róaðist bara rosalega við að fara að byrja á styrónum og foreldrar minni tóku mér eftir því Gerður það alveg opinskátt gagnvart þeim þá? Já. En ertu þá með eitthvað svona, ert þú með eitthvað svona framtíðasýn, hvað heldur þú að sé, hvað er þú að gera með þetta? Já, þetta er mjög áhugaverð. Þú veist, já, ég meina mér langar að líta út eins og Stallone þegar ég er gamall. Ég get það ekki svona. Já, það er lítið út eins og Stallone þegar ég er gamall. Já. En sko, ég meina sko, þú veist, eigum að halda þessu bara eitthvað on the low, sko, þú veist, eitthvað undir yfirborðinu
og ólöglegt smygl og vesen skilur og hafa þetta í höndunum á einhverju gangstralið oft á tíðum, hvað veit ég, oft nátengt sko, eða viljum við fá þetta bara upp og skrifa undir eftirliti á læknum, sko, hvað veit ég? Persónulega myndi ég segja já við því sko, og við sjáum sko, við lítum til dæmis á Mexíkó þar sem styrar eru löglegir. Já, ok, er það einsdæmið þá, þarna? Það eru fleiri dæmi. Þar og í rússneska ólympíulandsliðinu. Það eru náttúrulega öll ólympíulið, allir ólympíufarar eru á styrum, það er bara 100%. Það er ekki. Það er alveg þannig? Já. Í alveg? Já. En hvað með Ísland? Kannski? Ég veit, ég skal ekki fara að fullir það neitt. En erum við þá að tala í hvaða greinum? Bara, þess að tala bara sund og bara fimmleikum og öllu stralli? Í alveg? Öllu dótinu. Og málið er að sko, allt þetta lið með alveg her af læknum og vísindamönnum á baku sig sem alltaf 2-3 skrefum á undan lyfjaeftirlitinu. Þannig að þau eru að nota efni sem ekki til á skrá hjá lyfjaeftirlitinu. Mælast ekki? Nei, að það eru 2 lyfjapróf. Þetta fór ég fór til ISI, þetta var ég var eitt kúrsinn í háskólanum var að fara á fyrirlestur hjá ISI stera og þeir segja þetta þannig að það eru 2 test, A og B test. A-testið, það er pissupróf og ef þú fellur á því, þá ferði B-testið. Ef þú kemur clean út á B-testinu, þá ekki hægt að gera neitt. Nei. Og þá keyra þeir allt sem þeir eru með í gagnagrunnum sínum og tjekka hvort þú sért með eitthvað þeim efnum í þér. Og ef það er ekkert af þessum efnum í þér, þá geta þeir ekki sagt fyrir víst. Þannig að þú þetta verður að nota efni sem þeir eru ekki með á lista eða skrá. Já. Og það var eitt skandalmál á einhverjum tíma, ég man ekki hvort það hafi tengst þarna spretthlauparunum hann Ben Johnson eða eitthvað, ég man ekki alveg hvað það var sko. Að þá er einhver af þessum alveg rétt, hann misti metið sitt, var það ekki eitthvað svoleiðis? Jú, það var alls konar eitthvað svoleiðis og það var eitthvað teimi á baku íþróttamannin, einhverjir sem fór í fílu og kúpluðu sig út og bara fóru með allt sem þeir voru með, bara sýnishorn í lyfjaeftirlitið og bara gjöra svo vel. Hérna fáið þið bara fullt af sterum sem þið getið testa fyrir núna. Já. Eitthvað sem var ekki á radarnum fyrir. Já, eitthvað sem var ekki, já. Það byrjuður alls konar tegundur af sterum? Já. Bara alls konar? Það er Dianaból, það er halotestin, það er Anavar, það er Primabólan, það er Anadrol, það er Equipose, það er alls konar form af testosteróni eftir hvernig á ég að velja hvað virkar fyrir mig skilju, hvernig, og hvað, veistu hvað þetta kaupa skilju, og hvað, þetta er rosa hulinn heimur, þetta er svolítið ný. Já, það eru náttúrulega töflur og það eru oljur og það eru bæði olju-based sterar og vass-based sterar og það er bara vinstról sem er þar. Fyrir karlmann þá er algjörlega krúsjál að taka testosterón með. Testosterón með, altså testosterón verður að vera grunnurinn og svo bara setja eitthvað annað með. Ef að karlmenn taka eingöngu eitthvað, þú veist, eins og sumir sem að byrja bara því að þú er ekki að sprauta sig og þá fara þeir og taka Dianaból eða bóla, þessi vinsæli það var þekkt bara allan heim, hjartalega töflunar, bólatöflunar, svona bláar og bleikar. Og það er reyndar það sem ég byrjaði á sín tíma reyndar. En það er í lagi fyrir konur að við erum ekki með eistu og testosterón framleiðslu í eistunum. En með karlmanninn að þá lokast algjörlega á framleiðsluna og þeir geta bara hreinlega sko ná honum ekki upp. Bara ekki eftir það. Það gerist það með en það gerist ekki og testosteróni með. Já, ég skil. Þannig að ef að testosteróni er tekið með þá heldur það öllu systeminu gangi. Það breytist ekki neitt, hvorki til hins betra að verða. Eistun minnka af því að það er engin framleiðsla lengur í eistunum. En yfirleitt og alla jafna, ef að menn passa sig og taka svona post-cycle therapy sem eru þá estrogen blokkerar, þú veist, það er til Nolvadex, það er til Arimidex, Clomid og HCG sem er í þetta hormón sem að konur byrja að framleiða þegar þeir eru óléttar og það virðist kikka hnetunum í gang aftur og
það svona til allur gangur á því hvernig menn að taka þetta, þú veist, þeir að taka kannski 2 vikur, 3 vikur, 4 vikur, 5, 6, jafnvel 2 mánuði, það að blanda þessu saman á ýmsan hátt og þú veist, þetta er rosa mikið svona anektótal á þessu sviði, ekki mikið af svona einhverjum vísindalegum rannsóknum sem að styðja hvers konar post-sequel therapy best. Alltaf hef ég ekki reykist á slíkt sjálf. Ekki margir bara, veist, þetta bara frumskór, sko. Ekki margir bara alveg að fokka þessu? Jú. Og svo ungi krakkar eða strákar farin í þetta og svoleiðis, hvernig... Og getur verið, mér heyrist bara líka stór hættulegt. Já, það vissulega, þú veist, það allt í rauninni hættulegt, það getur allt verið hættulegt. Ég meina, það allt að hætta á að geta drukkna í sundi eða deyja úr vatnseitrun eða mér þess að þetta dæmi að fólk hefur dáið að ég getur mikið að gulrótum. Þannig að síðast til að passa mig á morgun. Þannig að það er svo margt í lífinu sem er svona tvíeggja sverð og sterarnir þar alveg klárt dæmi að þú veist, þeir geta verið algjört kraftaverk og HGH-ið og þú veist, til dæmis maður sem ég þekkti sem var með mikið hásunavesen í langan tíma og að keppa í alls konar keppnum og hlaupa mikið og svona og hann var bara alltaf að dreipast í hásunum og það var sama hvað ég nuttaði hann og gerði fyrir hann að hann skánaði ekki neitt fyrir hann tók HGH. Þá linast þetta. Þá loksins fór líkamenn að ráða við sko að hýla meiðslin. Þetta voru festurnar aftan á hælnum sko, sínin. Og ég held að hann hafi tekið þarna einhverja 6 mánuði og í kjölfarið var þetta bara búið sko. Og þetta er oft dæmi eins og með ólétta konur. Ég þekki eina sem kom til mínu nutt akkurat þegar hún var ólétt, hún var með tennisolbúa og var búin að vera með tennisolbúa í einhvern tíma að hún var ólétt, svo var hún ólétt og þá náttúrulega verður aukin HGH framleiðsla hjá konum og þá fór tennisolbúa inn. Já, í því ástandi. Já, og hún fékk hann svo ekkert aftur. Já. Þannig að, þú veist, ef notað rétt. Já, ef notað rétt. Hvað eru, ég er bara forvitin aðalega Stallone og Arnold, hvernig eru þeir að halda sig við? Svona glæsilegum eins og þeir eru? Þeir eru náttúrulega að taka HGH. Já, er það ekki bara það? Undir stífu eftirliti lækna og svo framvegis og þeir verða 100 ára? Eða 80 eða hvað sem það? Þeir eru allavega eldgamli núna að hoppa flugvélum og eitthvað svo leiði sko. Já, þeir líta rosa vel út og þetta er náttúrulega eitt af því sem heldur okkur unglegum, það er HGH-ið og en tvíeggjarsverð. En já, eða fyrir Hollywoodstjörnur er það kannski eina ekki. Ef þú tekur mikið af þessu, þá, þú veist, og sérstaklega í gamla daga, sko, í dag eru þeir, sko, að ná að búa til HGH, minnum við með því að rækta upp, hvað var það? Það var, eitthvað fangæ eða eitthvað, það var eitthvað mjög simpult. Svepp? Já, hvort það hafi verið sveppur eða eitthvað skonar bakteri eða eitthvað svona lítið kvikindi sem og þannig framleiðar HGH. Áður fyrir var þetta ekstraktað úr heiladinglinum á górilum og eitthvað, þú veist, og sliðis. Eða svo segir sagan, svo spurning hvort það sé rétt, maður veit það ekki. En það gekk alltaf þessi saga, sérstaklega í vastarættaheiminum annað, ef þú tekur á mikið, þú veist, 4, 6 einingar pluss að þá fara hendurnar að stækka, fæturnar að stækka, nefið, eyrun, kjálkinn, þú veist, og fólk fær svona þennan giantisma vöxt. En hvort að það sé, þú veist, gerist fyrir alla, eins og aftur á móti spurning. Þú veist, ég þekki fullt af mönnum sem hafa tekið alveg heilu haugan á HGH og það er ekki vottur að neina að breytast hjá þeim, þú veist, á þennan hátt. Þannig að eflaust er þetta eitthvað að hluta til einstaklingsbundin viðbrögð og kannski einhverja ígjur eða þú veist, og mýtur og svo náttúrulega kemur alltaf inn í þetta placebo-effekt. Þú veist, ef þú virkilega trúið í að þetta verði afleiðingar og ert rosalega hræddur það og ert mikið að hugsa það, hugurinn, you create your own reality. Það er bara þannig. En heldur að hafa eitthvað með að segja í þessu samhengi líka sko, við erum að spila í rauninni, sko, við erum að spila svolítið bak við tjöld samfélagsins, við erum svolítið á jaðrinum en þú ert bæði að gera eitthvað sem er ólöglegt og það eitt og sér er alveg svolítið vanmetið sko, veist.
og ég þekki það bara sjálfur komandi úr neyslu á eiturlyfjum og öðru þegar ég fyrir að nota lyf, eitt að drekka og ég ekkert að segja áfengi sé eitthvað betra en cannabis eða kókaín eða hvernig sem það whatever, en ég samt sem að brjóta lög sko. Þá í rauninni búin að stimpla mig svolítið úr samfélagi sko. Og ég kom inn á jaðarinn sko, fattar hvað við og þetta er massíft tabú og feluleikur nema innan þennan hóp og fyrir mig sem outsider, ég finnir í Laugar og ég bara sé bara allir bara eitthvað, bara hel massa það sko og maður bara eitthvað, wow, hvernig get ég og ég ekki að dæla í mig sko en svo fer allt talið fram sko hulið sko, fattar við þannig að þetta lítur líka að hafa bara áhrif á manneskjuna að vera að þurfa að fela því öllum feluleik fylgir náttúrulega alltaf ykkur ákveðin skömm sko. Já, ég get ekki talað fyrir aðra en ég var aldrei að fela neitt. Nei, ok. Og ég vissi það bara að þessi fyrsta keyrsla sem ég tek á Dianabólinu að hún fór svolítið með röddina mína. Ég hef reyndar aldrei verið mjög mjóróma eða ég hef alltaf verið með frekar djúpa rödd og stuttu áður en ég byrjaði þessa fyrstu keyslu að þá fekk ég svínaflensuna og ég misti röddina algjörlega í 4 vikur og það heyrist ekki múk í mér það geti að spila og það spilaði pottþétt inn í þegar það veikti röddina alveg gríðarlega mikið og svo eflaust líka sko, og það sem gruna sterklega alls konar svona sálfræðileg atriði, tilfinningar og annað sem hafa líka að gera með sko, hálstjökkruna og tjáningu og annað sko, sem líka spila inn í þetta og ég er þarna þessu tíma að kenna íþróttir í Melaskóla og ég fór of snemma, snýr of snemma til vinnu og eftir svínaflensuna já, eftir þetta rattleysi og þurftir að beita röddinni sko, það er náttúrulega gríðarlegur hávaði í íþróttatímum og þetta íþróttakennarar endast að meðaltali 7 ár já, það er bara þannig það er svo mikið hávaði, það þurfa að beita röddinni svo mikið því að verða rattlaus og heyrnarlaus þannig að gefast upp eftir 7 ár já, ok það er svona, það er mjög algengt það er einstaka íþróttakennari sem að næra hangi í þessu alveg bara áratugi sko. og þarna ég var hann í Melaskóla og þá var ekki minni með kallkerfi á þeim tíma þannig að ég þurfti virkilega að nota ég reyndi náttúrulega að nota flautu og annað sko, en svona börn, þú veist, þeir eru náttúrulega bara með banan í eyrunum og ég var með annan og 3. bekk þannig að já, einmitt þannig að, já, og svo koma sterarnir hann inn í og röddin dýpkaði en í dag þá held ég að ég sé að ná henni aðeins aftur tilbaka sko. Mér finnst hún hafa það er allavega sko þegar ég kem inn heima hjá mamma og pappa og mamma kannski upp í risi og hún heyri mig tala og hún er farin að sko hætta að ruglast á mér og pappa er það ekki ágætisfrétt? Það er mjög gott og þetta er rauninni og ég er í rauninni bara að vinna með þessi hálstjökkruna ég er að vinna með að laga þessi sálfræðilegu og tilfinningarlegu atriði sem að tengjast tjáningu og láta í sér heyra og annað og svo að humma og bara ég sit út í náttúrinu og bara og það er bara svínvirka og þetta er fínstilla já. Og þetta er eitt öflugasta bara röddin er eitt af öflugasta heilunatól sem við búum yfir og það er bara og það er engar ígur og engin lygi nei, geggjað eitt innan lokum varðandi svo förum við úr þessum sterapælingum lendirðu þegar þú komst fram þarna í Íslandi í dag og ég man ekkert eftir að hafa séð þetta sem eitthvað í heild sinni sko, ég bara mér rámaði í þetta þú sérst lendur í vesinn út af þessu ég náttúrulega lendi í keppnisbanni út frá þessu? Já það er málið? Já, af því að það er náttúrulega sko á yfirborðinu er ólöglegt samt er allir að því það voru oft lyfjatest sko og eins og í Bandaríkjunum þá er alveg sko distinkt natural keppnir sem eru ströng lyfjatest og svo ertu með hitt og Olympia er náttúrulega þú veist, það er engin lyfjatestar og hafa ekki verið í langan tíma en samt segja er náttúrulega þessi lyfjatest bara til þess að þú veist, en
þetta svolítið svona, fólk veit alveg og vaxtaræktin kannski helst dæmið og aflaunirnar og kraftlyftingarnar sko, og meira segja sko, oft crossfit myndi ég segja líka ég hef heyrt það líka þetta svona sýnilegast að fólk sé að nota og bardaíþróttir mögulega líka þannig að þú lendir í kemspanni en svona einhverjum öðrum og einhverjum aðrar afleiðingar sko já, það getur verið að þetta sé að spila inn í núna ég fæ enga vinnu það getur verið en hvað með kollega þína í vaxtarættinni voru þeir ósátti með þig eða var það sama? Nei, alls ekki ég heyrði reyndar svona frá nokkrum að þeir þarna í sko stjórninni á EFB voru kannski sátti með þetta en ég náttúrulega var bara í rauninni að tala út frá sjálfur mér ég var ekki að tala, þú veist, spurningin var þú veist, geta konur orðið svona að stera og ég er rauninni þú veist, það ég get náttúrulega bara þú veist, bara tala út frá sjálfur mér og og þannig að þú veist, en það var ekkert no hard feelings eða neitt svoleiðis sko, og svona þú veist og svo reyndar keppi ég svo aftur sko, þegar þú veist, ég fór bara í ár í keppnisbann en svo Varstu fúlur þessu? Sko, þessi spurning kom inn allir mjög opna skjöldu Var ekki búið undirbúið fyrir hann? Nei, ég var nefnilega ekki látin vita Í alvörunni? Svolítið ósanngjarnt. Það er rosalega og mér fannst það rosalega ósanngjarnt sko. Hvernig var spurningin? Það var sko, við vorum bara að tala bara vaxtarækt kvenna og að vera að leggja hana niður og svo allt í einu bara bombar hann þessu geta konur orðið svona massar og nota stera minni með að hafi verið spurningin sko. Ég náttúrulega bara sko og þú veist og byrjaði bara að babla svona þú veist með ég var að gera undir eftirliti og allt í lagi og þú veist og fólk að reykja og drekka og stunda alls eins og óheilbrigðan lífstíl og þú veist Fannst hann hafa slegið út af laginu? Já, hann gerði það svolítið sko. En fólk síðan eftir á sko, þegar ég fór hann í ræktina þá kom fullt af fólki brókunni og fólki gekk upp á mér og sagði bara heyrðu, mér finnst þetta bara rosa flott hjá þér og ég kann mikið að meta þessa hreinskilni og hafi ekki, þú veist, það hefði bara verið asnalegt hefur farið að neita, eða þú veist og það hefði verið það. Það er svo kjátt. Það gera allir. Já, það gera allir og mér hefur ég myndi alltaf fundist það svo asnalegt einhvern veginn. Bara ónýtt skilur já, því þú ert svolítið bara svona þetta er svolítið svona að gera lítið úr vitsmunum fólks einmitt basically og það vil ég ekki gera en þú ert semst ekki búin að taka stera nú í ár þú lendir í einhverju slysi var það eitthvað, spilaði það eitthvað inn í sko, hvað kemur fyrir? Ég lendi í árekstri ég fæ bíl hérna inn í bílstjórahliðina á mér ég er einmitt að koma að hafa æfingu var að beygja henni upp á Suðurlandsbraut og ég er fyrst í bíl á rauðu ljósi svo kemur grænt ljós, ég legg á stað ég er svona lítilli Ford Ka-dollu oh my god og svo bara þú veist það er myrkur, þetta var hérna á föstudeginum 13. í febrúar og ég bara keyri þarna stað og svo sé ég bara og svona út undan mér í jaðarsjóninni bara ljós koma á ógnarhraða og ég lít og ég sé bara bíl koma á fleygiferð á vinstri akrein og ég er á vinstri akrein líka sko og ég sé bara ofan á kollana á tveim stelpum bara hérna voru það bara í símanum þannig að bílstjórinn var bara hérna í símanum hjá farþeganum og það er alltaf að fara að halda því fram að þær hafi farið á grænu ljósi og alls konar svona en sem betur fyrir voru alltaf fullt af vitnum og hana og þannig að ég sé þarna með snúin háls og fæ hliðaviplas sem að er samkvæmt þeim rannsóknum sem að ég skoðaði á sín tíma í kjölfræði þessu svo allra besti viplas þú getur fengið svona já, bara hérna og þetta hafði bara fáránlega víðtækar afleiðingar og ég bara hefði ekki trúað í hvað sko, ég fór úr því að vera sterkast okkurna Íslands og það var einmitt þetta, ég tók Jónpál á þetta, ég kláraði ekki þá sögu en svo keppið hann í vastarættinni og svo 2 vikum setna fór ég í sterkast okkurna Íslands og vann Hvenær var þetta bílslysið? Það skeið 2015
og svo tók ég þátt í annari aflöfunarkeppni 2014 járnkonun og vann hana og svo setti ég þá líka Íslandsmet í kraftlyftingum restöðlyftu, bekkpressu og hnipu og já, svo ég bara hann í þessu námi og lendi þá í þessu slysi og fyrstum sinn fann ég var svona pínu vönguð og svona pínu skrítinn en fór bara heim til þáverandi kærastans og á miðnætti cirka, þetta gerist svona cirka 8 kvöldi og á miðnætti þá byrjaði bara að hellast yfir mig bara eins og eitthvað væri bara að senda stuð í gegnum niður allar hrygginn og út í hendur, út í fætur og ég var bara einhvern veginn heltekinn og svo bara bættust við hvert ég veit ekki hvað að kalla einkennin hvert einkennið á fætur öðru og ég á endanum hætti að geta halla höfðinu um matadisk og ég var alltaf með svona skjálfta eins og ég sæti á þvottavél og mista allan mátt í vinstri endinni, ég hætti að geta æft, ég var bara fór úr sterkustu konu Íslands í algjört fallafól þannig að þetta var ekki bara líkamlegt, þetta var andlegt líka og hætti að og ég tapaði huganum einhvern veginn líka algjör vanmáttur og þú veist, og ég fekk svo mikil einkenni af því sem að fylgir því að vera með skaddaðan litlaheila og svo náttúrulega mæta öllum þessum og svo náttúrulega fer ég með þetta náttúrulega í tryggingarnar og þetta verið tryggingamál og annað og ég enda að þurfa að fara í 2 örorkumöt af því að TR var ekki nú ánægt með niðurstöðun og fyrramatinu fannst þér hafa dæmt mig of hátt og svo það lækkað í seinnamatinu og einhvern veginn alltaf fann ég þetta svona því að ég hélt svo vel í vöðamassan ég náttúrulega hætti ekki að taka sterana og ég var samfleytt á sterum í 8 ár enga pásu það er ekki slæmt það er alveg svona hægt að deila það ég notaði það það ekki þráhyggja líka? Ég veit ekki, skilur þú þekki líka maður best ég leit þannig á að ef þú værir fyrir mig sem kvenmann og alltaf að hætta og þú veist ég byrjaði þannig tók bara kyrslur í kannski 2-3 mánuði og svo pásu í afleika langan tíma svona þumalfingursregla að taka alltaf jafn langa pásu og tekur keyrslu en svo fór ég að hugsa ok þú veist þetta eru ýktar sveiflur og maður datt alltaf svo mikið niður inn á milli og ég var svona bara nei ég ætla bara í þessum pásu þannig ég ætla bara að halda svona striki og taka kannski svona smá aðeins meir inn á milli og vera svo bara í svona lámaskömmtum og í rauninni það trúði enginn hvað ég var að taka lítið með hvernig ég leit út það var svona bara mikrodósa já, ég var eiginlega bara mikrodósa stera og hann var mjög ódýrt fyrir mig sem var mjög fínt þú veist, menn eru ofta að eyða kannski 100-200.000 á mánuði bara í HGH stera og dótari og þú veist, ég var bara þú veist, 20 skall og þú veist og það bara endist mér í 3 mánuði eða eitthvað þannig að það er bara svo prótendungur já, akkurat og það var einhver eitt skipti sem ég tók svolítið meira þú veist, ég ákvað að hækka mig alveg, ég held ég að við enda í 800 milligrömmum á viku sem er alveg svona hressilegu skammtur fyrir konu og mér fannst ég eiginlega ekkert fá neitt meir út því og þar kemur þetta inn í less is often more og svo fann ég það að eftir að ég lendi í þessu slysi að ég prófaði að hætta að taka styrana því þú veist, ég hugsaði með mér það er engin tilgangur með að taka það ég þú varst ekki að æfa neitt þannig að ég hætti og þá fann ég svo rosalega mun á bara orkunni og skrokknum og öllu þú veist, ég fann að þetta var að hjálpa mér mikið, sérstaklega ein tegundin sem heitir Deca-Durabulin og þetta er styri sem var sérstaklega hannaður fyrir gigtarsjúklinga og ég fann hvað hann hafði góð og mýkjandi áhrif á allan hrygginn þannig að ég ákvaða að hætta ekki ég byrjaði aftur og var bara alveg á minimum skömmtum til þess að gasta ekki það æft nei,
en þetta var þá allavega að hjálpa mér að halda allavega í eitthvað smá styrk og þrátt fyrir það sem að uppgötast 4 árum eftir þetta slys að efsta rifi hérna hjá mig vinstra megin poppa úr skórum og ég var búinn að vera hjá bæklunarlæknum ég var búinn að vera hjá kýrópraktor í myndatökum og allt saman og enginn sem uppgötar þetta og það var ekki fyrir en ég var hjá hann Haraldi Magnúsinni osteópata og ég var búinn að vera sjálf svona, ok, það hlýtur að vera eitthvað í gangi með axlagrindina eða rifin eða eitthvað þú veist, getur við tekkað á því já. Og hann svona, heyrðu, já, við skulum bara kíkja á þetta og jú, það, þú veist, ég ligg á maganum hjá honum og hann snýr höfðinu til vinstri, liftið upp og komið sér svakalegi smellur já, rifið á sinn stað og það hélst þar og þá loksins fóru allar þessar sjúkraþjálfara æfingar þar sem að maður að ég var með svona teygjur að þú veist, styrkja hálsvöðana framan og aftan og mér sem er svona pumpugræðu sko, þannig að ég set undir nakkan og lá á bakinu með mæli sem ég átti að þrýsta aftur á bak þessi hérna og mátti ekki þrýsta mikið og þannig að þú veist þá loksins fór ég að en formið sem var stíð, það hlýtur að hafa í rauninni, þú veist, skipt sköpum í þessu höggi sko. Alveg pottet sko. Þú hefur bara farið í högg sko, hefur verið þessi 50 watt kíló þannig sem þú varst hann á Laugarvatni sko. Já, ég hugsa það sko. eins og heimilislæknir mér sagði, hann sagði sko ef að þetta hefði verið stærri bíll eða hérna, aðeins meiri ferð þá væri ekki til í dag sko. Nei, ekki vera á Ford K Nei, já sko. Herðu, já, hérna, ok nú það síðasta vaxtarræktarspurningin áður en við förum í andans heim það sko framtíðin eða framtíðarsýnin framtíð þín í vaxtarrækt róa sig eða ætlar að verða eins og Arnold sko ég ætla bara að verða aftur eins og ég var mér líður best með mikið magna kjöti vel stælt og ég að gera smá tilraun núna að í staðan fyrir að nota stera að þá hlusta ég á stera frequencies stera frequencies er þetta eitthvað svona hemisync eitthvað? Já, þetta eru sem binaural beats já, geggja maður og það binaural beats eru þetta hljóðbylgjur? Já, þetta er hljóðbylgjur akkurat, þetta eru alveg og þú ert með sko 1 hertz í öðru eyranu og annað hertz í hinu og heilin býr til mismunin Býtu, þú verður aðeins að útskýra þetta ég skildi þetta einu sinni en svo glemdi því þú ert með mismun í hersum og hvað var það aftur sem mismunurinn gerir? Hann hefur þannig áhrif á heilan af því að hann virðist ekki geta sko gúterað sikkurt hörsið í sikkuru eyranu þannig að hann býr til meðaltalið eins og brú já, bara býr til meðaltal af hörtsi þannig að, og það er alltaf bara þá þú veist, segjum að við séum með 5 hörts hérna og 10 hörts hérna og þá er meðaltalið hvað, 7,5 ekki? Og þá ertu bara með 7,5 hörts sem að er í rauninni að virka á sem er að stimulera allt, bara boðefnakerfið og já og við erum öll Ertu að losa DMT og svona drasl? Ertu að fara alveg bara það er hægt, það eru til DMT frequencies og psychedelic frequencies og meira segja hellingur af rannsóknum sem að einmitt hafa verið að skoða þetta og gera heilaskann með sneiðmyndatöku það segir skoða sko hvað gerast hvaða svæðir að virkast í heilanum manna og meðan fólk er að taka sveppi og svo meðan fólk hlustar á psychedelic frequency það er nákvæmlega sama sem gerist í heilanum á hvort, þú myndir ekki geta sko greint munin hvort er hvað, þetta er bara nákvæmlega sami hlutur og við erum frequency hvert og eitt okkar er unique frequency við erum ljós við erum rafmagn við erum rafsegull ég segi oft við krakkan í skólan sko, sem ég er að vinna í sko, ef þú getur ítt á raunverulega pásu þú myndir að hverfa og það er svona wow. Akkurat
því þú ert actually ekki til sko. Já, og það er svo geggjað sko. nákvæmlega. hugsa það þannig sko. þú getur pásað þetta Já. bara Og eitthvað fatarhúa hérna og eitthvað svona tattoo blek já, ringirnir og allt svona verður Já. eftir. já, ok, en hvernig er þetta að nota þetta varðandi alls og vöða uppbyggingu Já, þannig að ég bara, þú veist, er á YouTube já, og það eru þannig einhverju snillíkar sem eru búnir að finna frekvensíin fyrir alls konar stera, já. deka og vinstról og anavar og halotestin og anadról og equipose og Getur þú sannreitt það? Eða þú ert að vera að Hún gera er það? að því. sko, já, ég nota vöðvatest Mhm. til þess að tjekka hvort að þetta frekvensi sé að gera það sem það á að gera og hvort það sé að henta mér og vöðvatest er bara til dæmis hægt að nota svona ring-ring-test Já, ef það er verið að gera það við þig að þá er yfirleitt ítt niður á handleggina þér já, og að því að líkaminn bregst við sannleika og ósannleika eða sannleika og lygi þannig að ef það er sannleikur þá heldur vöðvinn hann geigar ekki Nei. en ef það er lygi eða ósannleikur eða eitthvað Óöryggi. neikvætt Já. að þá Já. bara eru boð sem að fara í taugakerfið og slökkva á taugabóðunum í vöðvan þannig að hann geigar Já. þannig að ef ég segi ást að þá er hann sterkur hérna og ef ég segi hatur þá slitnar Já. og sama myndi gerast ef ég væri með einhver væri að íta hún á hendina á mér Já. og ég myndi segja ást og held ég neða halda uppi og ef hann segir hatur eða ótti að þá fell ég á þessinu og það er actually eitthvað sem gerist já, það er mikið að rannsóknum á baku þetta og maður sem að heitir Hopkins hvort hann heitir bara Steve Hopkins eða hann hefur skrifað nokkra bækur eins og Letting Go og Power vs. Force og fleiri, þú kannast við hann? ég hef ekki heyrt Nei, það, þú hefur ekki heyrt hann? Ok, en þar er hann að tala um þessi test, vöðvatest og eitt af því heitir líka kallast sveitest þá notar líkamann svolítið eins og pendúl og stendur í svona jafnt í báða fætur og reynir að slaka á og ef þú segir ást að þá togastu fram á við, þú finnur bara eins og eitthvað grípi í eitthvað innra með þér og bara tóið þig fram og ef þú segir hatur eða ótti að þá er eins og eitthvað grípi í þig aftan frá og tóið þig aftur því það er eitthvað tilfinning eða eitthvað tenging sem þú tengi við orðin eða hljóðið já, og getur líka sagt satt eða ósatt eða sannleikur og lygi þannig að það er þetta pósitífu það er eitthvað sem heilar og gákar og svo er eyðileggjandi aflið já, akkurat og þetta bara sýnvirkar og það meðal annars með þessu hætti sem að ég hef náð að feta minn heiluna veg og fundið tólin sem eru að virka á mig og annað og eins og með synchronicities og svona tölu skilaboð það halda allir að þú veist það eru margir sem að halda maður að sé klikkaður sko en eins og kannski er það en alveg mest tölu skilaboð já, ef þú sér 11, 22, 22 333, 444, 777 hvað þýð það? Ég gekk í gegn tímabil fyrir árið síðan þar sem að það var svona 3 mánuðir þar sem ef ég leit á klukkuna þá var hún 22 síman hjá mér og ég gerði tilraun og ég screenshotaði þetta ég man eftir þessu þú var skeður ég hélt í alvörunni ég var bara farin því að ég var bara allt í nú var ég komin bara með eitthvað 60 screenshot bara á mánuði skilur þú hvað er þetta að segja? Að þú er að fara fyrir að sofa? Ég veit ekkert hvað það er en ég er líka að vakna alltaf á sama tíma ég lít á klukkuna, nákvæmlega sama tíma það er alltaf bara líkansklukka það eru tullunar en þetta var mjög merkilegt tímabil mjög skrítið en þá þarf maður ekki að geta haft einhvern veginn innsæði til þess að geta lesið í þetta eitthvað og túlkað þetta á einhvern hátt skilur eða bara eins og ég bara eitthvað ertu ekki bara skaldi upp í eyðunar eða hvað? Sko það sem fólk vil meina er að þetta er ákveðin synchronicities og við erum ekkert bara ein hérna í heiminum það er svo miklu meira til sem við sjáum ekki sem við skynjum ekki eðlu fólkið
til dæmis Shapeshifters. og Nei, það rétt samt sko, en bara okkar spektrum á skynjun bara það sem við sjáum og heyrum bara svona pínlítið brot á risastórum skala Ægir að vona það og ætlum við í alvörinu að halda því fram að eingöngu það sem eitthvað svona fysikalt sem við sjáum og finnum sé raunveruleiki og allt annað sé bara ekki til Prump það er ekki, það er ekki hægt að sanna vísindunum við getum ekki útskýrt það, við getum ekki smælt það, við getum ekki sanna það en við erum með teymi í kringum okkur vendarengla og spirit guides og power animals og spirit animals og annað sem eru stanslaust að reyna bara ná athygli okkar og þetta er þekkt svo langt aftur í mannkynnssögunni með þessi töluskilaboð að þetta er bara það verið að reyna að ná athygli okkar Þetta er svona eins og í Interstellar munið þegar hann var að reyna að ná til dóttur sinnar akkurat hann var að reyna að ná til sjálfsins hann var að reyna að segja sjálfan sig að fara ekki einmitt skilur það var mjög vísindalegt akkurat þannig að sko því þetta allt þetta vísindi sko bara ég meina okkur óþekkt og til dæmis með mig og þessar tölur sko og þú veist þegar ég var að segja þetta við kærastinn minn hann horfði á mig og bara ok ég tengi þetta en ég það sem eitt af því sem ég upplifði eftir slysið var þessi gríðarlega ósymmetría í líkamannum af því að ég var svo ofboðslega symmetrísk ég var svo rosalega jöfn þú veist og þegar ég var lítil og ég er listamaður líka og þegar ég byrjaði að teikna og þá teiknaði ég hægri hlutan með hægri endinni og hendi yfir í vinstri og teiknaði vinstri með vinstri þannig að ég var faktist jafnvíg og ég geri ýmislegt með vinstri sem ég ger ekki með hægri sko. ég nota alltaf hný með vinstri þú veist þessu örfendir og ég get alveg vel skorið epli eða eitthvað með vinstri hendinni eins og með hægri hendinni ég get burstað tennuna með vinstri hendinni og ég er ofta að gera svona líka aktíft bara að gera eitthvað með vinstri sem ég verður að gera með hægri og gera eitthvað með hægri sem ég verður að gera með vinstri að það náttúrulega hefur líka áhrif á heilahvelin og að þau séu að synkronæsa og þessi sömu tíðni og svo er þetta líka bara ákveðin núvitund þú verður meira present in the moment þegar þú ert að einbytta þér að gera eitthvað sem þú ert vanur að gera með hægri hendinni en gera með vinstri. En getur ekki þjálfað hann upp alveg svo þú getur þjálfað upp í fótbolta bara með vinstri og hægri? Jú, og svo getur maður líka alltaf, þetta er líka þjálfun. Þannig að en það er eins og eitthvað svona jafnvægis ára hún hafi bara verið, ég sé þetta fyrir mér í svona ára sko. Hún er bara svona högg það er svona slegin úr efnislíkamanum fattur þú hvað við? Og svo situr eitthvað svona klessa af henni eftir öðrum megin sko og hittir bara einhvern veginn svona hilkið sem ég hef aldrei pælt í þessu skilur hvað við? Erst þú búin að greina þetta? Þetta er einhvern veginn kemur þannig fyrir mér sko hún kallast soul loss í shamanismanum og spirit loss við getum öll tapað spiritin okkar og vá hvað ég held að krefjast mikið þess að það þarf að ná þessu tilbaka sko það er nefnilega og það er hægt að fara ýmsar leiðir með það sko og sem þú ætti að gera og ég fór bara að fá universið fór bara að setja svona slóð eins og í Hans og Gretu bara brauðmálaslóð sem ég bara fylgdi eftir með tölunum og þessi ósymmetría milli hægri og vinstri og nokkur tól sem ég er búin að nota á þetta sem hafa alltaf verið að ná meir og meiri symmetríu tilbaka eitt til dæmis kallast emotion code, body code tapping ákveðnar öndunaræfingar og og hugleyslur og núna er ég að nota tónkvíslar líka tónkvíslar tuning forks og þú veist að þetta er bara og pendula og orkusteina og alls konar sko og í hvers skipti sem að ég rampaði á eitthvað sem að var actually og ég fann bara vá það er meiri symmetría núna ég náði meiri symmetríu og ég líti á klukkuna stuttu seinna og það var alltaf svona speglaðar tölur eða ég sjáði með sko þú veist 22.55 einmitt eða
21-15 eða 15 var það 15-51 nei, 15-21 þannig að það var alltaf svona spegill og ég sá þetta á kílómetramælinum á bílnum, ég sá þetta á klukkunni, ég sá þetta, þú veist, bara einhvern veginn út allt í skilaboðum eða þú veist, maður var kannski eitthvað á Telegram og þá var, þú veist, svona mörg skilaboð komin í þessa grúpu og það var akkurat svona tala eða eitthvað, þú veist, maður var einhvern veginn bílnúmer, þú veist, maður sér þetta alls þar. Það er þetta bók sem ég las einu sinni sem heitir Leiðaljós. Já. Og hún talar sko að þegar þú ert komin í sko í námshöllina, þá eru skilaboðin, þau eru rituð fyrir því í logaletri. Og það er þetta sem átt við sko. Þegar þú ert komin inn í þessa námshöll sko, þá ferð að sjá táknin koma til þín einmitt í logaletri og logaletri það getur komið til þín í þessu sko. Tölum og táknum og áttu farin að sjá í táknum sko. Ákveðin veruleika sko, sem að við annars ekki sjáum sko. Við gefum eins ekki gaum sko. Nei, einmitt. Það er alltaf svo fókusur að það er á efnisheiminn og þú veist vinna í þessu þrælakerfi sem við köllum efnahag. Já, sem er bara svo hverfult. Sem er náttúrulega bara, þú veist, af hverju eigum við að vera að borga fyrir að vera á jörðinni. Já, fyrir hagvöxtin. Og af hverju hagvöxtur? Hvaðan fær allt þetta fólk, þú veist, ég meina, þeir að borga mömmu Gaia, eða í móði jörð, fyrir efnin sem hún gefur okkur til þess að vinna og gera hlutina? Alls ekki. Nei. Hell no. Og það hafið þið heyrt sögur $100 seðilinn. Á ferðamaður sem kemur inn í lítinn bæ, fyrir inn á hótel og hann ætlar að fá að skoða hótelherbyggið og hótelstjórinn segir, já, og hann spyrir hvað kostar að leigja herbyggi og hann segir, það er $100 á nóttin og hann segir, já, má ég fá að kíkja þess á það og bara, já, ég þarf að fá $100 seðilinn í deposit með hann og hann alveg, já, ekkert mál, réttur hann $100 seðilinn svo fer hann upp að kíkja á herbyggið hann hleypur hótelstjórinn út af því hann skuldaði slátraranum $100 hann tekur við peningnum, hann hleypur til bakarans, hann skuldaði honum $100 bakarinn fer í slátraran eða þú veist, og svona gekk þetta koll $100 seðilinn fór hingað og þangað og milli og endaði hjá hórunni sem hljóp aftur á hótel af því að hún skuldaði $100 fyrir hótelherbyggi svo kemur gæinn niður aftur og hann segir, nei, mér líst ekki alveg á þetta ég ætla að halda áfram og fær $100 tilbaka og hendur svo áfram síðan leið. Já, ég veit. Þannig að til hvers erum við að skiptast á bréfpenningum fram og tilbaka? Það þykir reyndar hálfgerð tabú reyndar í dag bréfpenningar sko. Já, og þú veist, hvort sem það er bréfpenningar eða klinkaða eða með þessum kortum, skilur, það skiptir ekki máli. Þetta er einhvern veginn money don't do things, people do things. Þurfum að fara yfir í hvað svona þjónustuskipti eða vöruskipti? Já, sko vinnuskipti? Sko það er til system sem kallast Ubuntu og maður sem heitir Michael Tellinger sem er að reyna að svona dreifa þessum boðskapum heiminn og þetta gengur út á contributionism. Nú erum við það mörg, við erum svo mörg og það er svo mikið atvinnuleysi. Þú veist, við erum það mörg að við getum í rauninni komist upp með það að hvert og eitt okkar vinnur bara í 3 tíma á dag og leggur sitt að mörgum til þess að halda samfélaginu gangandi og í staðinn færð þú allt sem þú þarft. Þú færð hús, þú færð mat, þú veist, sofa, þú veist, húsgögn, dótari, þú veist, þetta er allt sem við búum til. Og nú er svo margt orðið sko automatískt. Þú veist, það er orðin sjálfsafgreiðsla í búðum, það er orðin sjálfsafgreiðsla út allt. Geggjað, og þú veist, það er ótrúlegt. Þá þurfum við ekki einu svona fólk þess að starfa í svona verslunum. Nei, hvað er allt þetta fólk? Og þú veist, allar þessar versmiður eru líka búið til alls konar dótari, en svo eru náttúrulega líka með þetta sem er, þú veist, búið til í höndunum. Og þannig að, þú veist, það er annarkvort vélar eða fólk sem býr til þú veist, hluti og ef það er vél þá er það definitely manneskja sem bjó til þess að vél þannig að þú veist, þetta er alltaf manneskjan sem er að gera og
hver og einn í rauninni samkvæmt þessu systemi finnur bara svolítið svona sitt passion hvað langar þig að gera til þess að leggja mörkum í samfélagið og það eru margir sem að einhvern veginn, þú veist, ég var eitthvað að reyna að koma þess inn á foreldra mína og þau eru bara nei, peningar, það verður að vera peningar, þú veist, það er ekkert hægt nema þessu peningar og maður bara í alvöru, þú veist, why? Þú veist, það meikar ekki sens. Nei. Já, fyrir flestum virðist að gera það samt. Já, að því við erum svo einhvern veginn rótkróin í þetta system að þú veist, við bara, að fyrsta sem þú veist, við erum börn og það bara, já, þú verður að fyrir skóla, þú þurft að læra eitthvað, svo getur við ekki vinnu, svo getur við ekki peninga til þess að lifa lífinu. Svo vinnur það út gamall. Já. Svo deyrið. Já, og svo deyrið. Og allt gengur þetta út á, þú veist, og í rauninni er skortur á peningum. Ég vil meina að það sé, sko, rótina öllu líka við illu í heiminum, öllum rifrildum, öllu, þú veist, sjáu bara Mary Poppins, það var allt vitlaust á heimilinu að því að út af peningavandamáli faktist og peningum þannig að þetta komi alltaf niður á því sko já híklust sko og lífsgæði og annað þú veist og hvað auðurinn er misdreifður og það er eitthvað 1% af mannkyni sem á 90% af öllu og það er ekki nóg fyrir já og það er ekki nóg fyrir þau vilja meira, þau vilja taka þetta allt einmitt crazy og það er þau sem að bjuggu til þetta kerfi. Já, hvað segir þú þetta? Þú verður svolítið svona peningakall þú ert svolítið fjárhagslega frelsinu ég er bara í fjárhagslega frelsinu sko. Ég er bara að reyna að leita leiða til þessara frjálsa ég er líka minimalisti, þar lítið sko ég skilji svo vel sko en samt þar mikla svona, hvað segir maður mikið hugrekki og svona þora að stíga kannski skrefið eins og þú ert að lýsa því sko það er svo erfitt að stíga út úr efniseifinum þó þú viljir ekki neitt ég er alltaf bara eldast í frelsi sko en í leiðinni vinna mig hel skilur og hvað er þá frelsi í því þannig að þetta er rosa strempið en ég er maður breytist alltaf á læri ég er alltaf, þetta er mjög spennandi, ég ætla að kynna mér þetta Herru, við erum að nálgast lokin já við erum samt alveg slatt eftir sko við getum reynda að renna svona fljótt í gegna hvað klukkan? Klukkan er hellingum en það er bara svo gaman að spjalla við já, sko. Við höfum eftir að deadlift og hnébeygju já, ég meina steraðan í gotcha nei sko það er þetta, það er svo ólíkar hliðir og viti líkamanns það er tilfinningar líka með orku og efnis líka við erum búin að fara að sinna þetta svona, ég var til í að fara fljótt inn á það er talað hérna djúpvefjar losun því að sko, þú veist, allir í líðan öll viðbrögð eru ekki bara út af engu, þau eru þar Ertu í nuttinu að fókusa á djúpa nutt og svoleiðis? Öllu upplifun skilur eftir þessi eindir stöff, það eru stríðuhormónar og alls konar drasl og fara aðeins inn á það og hvernig gengur að samræma þetta andlega líferni með vaxtarátt og vöðvasöfnum. Við erum alltaf búin að fara inn á þetta svolítið. Já, svona. En kannski ég held að standa upp úr, svo hérna, margir tengja vöðvasöfnum með eins konar þráhyggju, er ásetningurinn í þessum bransa með fæðubótarefnin, stera og svoleiðis einhvern tímann í samræmi við táið. Þú veist, nú ert þú hætt á sterum og það hlýtur að vera eitthvað þroski sem átt sér stað þar. Eða eitthvað skref. Já, allavega sko forvitnin að sjá hvað ég kemst langt á frequencies. Já, kemst langt hvert? Aftur í Arnoldin, sko, já. Geggjað. Og það er bara svínvirka, eins og ég sagði hann, þú veist, 4 kíló af vöðvamassa á mánuði og að skerast niður á sama tíma. Með hljóðbylgjum. Ertu að hlusta á bara kvöldin eða ertu að ræktin í staðin fyrir Rammstein? Já, ég er að hlusta á þetta í ræktinni. Í alvörunni? Já, ég byrja að hlusta á árinni þegar ég keyra á stað og þá byrja ég að hlusta og svo er ég að hlusta á þetta alveg bara allan tíma sem er í ræktinni og svo svolítið tíma eftir á. Ertu þá ekki í trans bara? Nei, ég myndi nú ekki segja það. Þetta er oft sko Ertu með þetta klukkutíma sessjón eitthvað? Ég er oft svona alveg frá klukkutíma og upp í 1,5-2 tíma æfingu og þetta og ég hef svona búin að búið til playlista bara á YouTube sem heitir bara Burn Fat and Build Muscles. Geggjað. Heimisinn. Já. Wow. Og
og þá bara að raða mismunandi sterategundum bara í röð og svona sussa ekkert í röðinni eftir því hvað ég að gera og annað og ég finn það bara mjög greinilega ef ég hlusta ekki og fann það sérstaklega í upphafi þegar ég var að byrja að ná að lyfta almennilega aftur ef ég var ekki hlusta á fríkvensi þá var ég bara miklu einhvern veginn slappari tók minni þyngdir hafði minna úthald og svo bara strax á næstu æfingu þá myndi ég eftir að hlaða heyrnartólin og þá var með fríkvensi og það var bara allt annað ég ætla að prófa þetta já, einmitt. Ég get sendið linkin á við gerum það endilega endilega þannig að þið getið skoðað þetta og búið til ykkar eigin lista eða hvað en alltaf þá hafið þið gott safnana og alls konar hvað með djúpvefina og sambandi við sem sagt stækka vöðva og allt þetta skilur maður tala um að þú er að fara í djúpvefinu til þess að losum og stækka vöðva sko ég var náttúrulega mikið að nutta þarna áður en ég lendi í slysinu og þá var náttúrulega fókusin á sko efnislíkamann og þá var ég ekki svona rosalega andlega sinnuð en var samt alltaf að læra og reka mig á að við erum miklu meira heldur en bara þessi skrokkur sko. En getur þú lesið skrokk annara, skilur? Sérðu hvað, getur þú hort á hann og þið svona heilunar approach kannski sem ég er að meina? Það kemur fyrir, já og ég er rosalegur empath líka, mikill empath og það er oft sem að ég hef svona, ég lenti í alls konar svona furðulegum upplifunum eins og eitt af mínum fyrstu nuttum sem ég nutta á Grand Spa, það var svona fyrsta nuttvinnan sem ég fekk og ég fekk unga stelpu til mín á bekkinn, nuttana svona heilnutt og búinn, labba fram í vasklasandinni og hún var bara, vá, hvað þetta var geðveikt nutt bara ég er svo orkumikil, mér finnst ég bara geta að fara og hlaupið upp á Esjuna og bara sigra heiminn bara og ég labba út og var rosa ánægð og svo bara allt í einu var mér ógeðslega flökust, ég var alveg bara, ég var að leka niður af því að ég var mjög hress þegar ég vaknaði. Kastaði alltaf orkuna þína? Já, hún tók allt frá mér, tók allt og kennararnir í nuttskólanum, þú veist ég var ennþá náttúrulega í nuttskólanum og seinni önninni minni, að þá var ég bara, þau voru búin að vera að tala um jarðtengingu og og passa upp á orkunu sín og ég satt bara hvaða bull er þetta ég er bara að læra hérna að nutta vöðva og þú veist festur og eitthvað þú veist skrokkin, kjötið bara þú veist kjaftaði með eitthvað þú veist jarðtengingu bara og ég bara það var einmitt nokkrum dögum eftir þetta sem ég lendi þá í þessu ég rétt svo komst heim skreið upp í sófa og ég var bara, ég rankaði við mig daginn eftir. Ég rankaði við mig daginn eftir, ánþjóðs. Og skjólstæðingurinn hljóp. Já, alveg örugglega. Stóðu þjóðin. Og svo hef ég oft lent í því að vera að sem sagt, nutta fólk og ég fyrir að upplifa verkin þeirra. Og ég jafnvel sit með verkin þeirra þangað til daginn eftir að þar á eftir. Allt svo á þeim stað sem verkurinn er. Já. Eins og eitt sem var ég að nutta kálvan og systir minni, hún alveg að drepast eitthvað niður kálvan og ég bara, ég er aðeins að nutta þig hérna alveg bara úrbeinaði á hann í kálvan í svona 10-15 mínútur og hún stígur í löppinu og bara, heyrðu, já, ég bara finn ekki neitt geggjað, vá, æðislegt og ég stígur sá það niður í fótinn og ég bara, hvað, bara, nú er þetta bara komið í mig og það tók 2 daga fyrir það að fara þannig að ég get oft skynjað verki hjá fólki að þess að byrja að upplifa þá og stundum er einhvern veginn bara eins og hendurnar vita bara hvað er að eiga að gera og margir sem að töluðu það sem komu til mér á bekkinn þeir sögðu bara einhvern veginn bara þú veist, það mætti halda að ég væri búin að gefa það bara kort af öllu sem var að bögga mig þú veist, að ég fór alltaf í og oft var það það var oft ekki samhengi á milli vöðvaspennu og vandamáls þannig að þú veist, svæðið gæti virkar rosa mjúkt og fínt svona við fyrstu viðkomu og annað en manneskja var kannski að drepast þarna og jú, þú veist, á þessum tíma það voru mjög margir sem ég gat hjálpað með alls konar vandamál og sumir
einn mér þess að búin að vera með eitthvað vesen í öxlinni í bara fleiri ár og búin að fara í alls konar lækna og sjúkraþjálfun og einhverja bylgjur og heit og þetta og ekkert virkaði og ég uppgötaði sökudólkins voru tryggjupunktar aftan á herðablaðinu og fer þarna í þá og hann hætti svo bara að finna bara já, bara alveg og hann gekk og talaði að ég væri bara norn sem þú kannski ert kannski, ég með langar að líta á mig sem sjaman og þannig að, þú veist, jú, ég gæti hjálpa fullt af fólki með þessum efnislegu tólum sem þetta djúpavöðvalosunin og annað og það var til dæmis eins og þú spyrði á hann með vöðvastækkun og annað að jú, það var mjög vinsælt að fá til mín vaxtarækta fólk og þeim fannst þetta svona eitthvað flýta fyrir vöðvastækkun að losa og auka flæðið og þannig líka spilar inn í blóðstreymi og annað líka jú og svo gæti þetta líka hjálpa með muscle separation eða aðskilnaðinn á skurðin þannig að þegar fólk var að fara á svið þá var það sérstaklega duglegt að koma í nudd þar sem ég var að bara bora mér inn á milli vöðvana og slíta upp allan örvef og allt saman þar inn á milli og þetta actually dýfkaði skurðin fyrir ásýndina já. En seinna meir þegar eftir ég lendi í þessu slysi þá komst ég að því að það er til annað tól þetta sem ég nefndi á hann í motion code sem að dýfkaði skurð þannig að það er ekki bara þú veist, núna í dag vil ég líta á þetta sem svona complimentary þú veist, ég rak mig á það eftir þetta slys að ég byrjaði náttúrulega, þú veist, ég fór til chiropraktors, ég fór til í nálastungur sem er náttúrulega að hluta til orkuheilun það er náttúrulega verið að vinna á orkubrautakerfinu með physical nálum djúpt frekar og það hjálpaði helling og eitt af þessum svona meiri physical orku eða svona physical slash orkuheilun aðferðir sem mér fannst vera mjög öflugar nudd eitt og sér, jú það, þú veist, slaka á manni í smá tíma meðan á því stóð en það var ekki að leiðrétta neitt það var ekki að fara í rótina og ég fann það bara að allt þetta og hnýkingarnar fyrst voru það að virka rosa vel en svo komst ég einhvern veginn á svona tipping point svona bell curve sem að ég fór bara að versna aftur og versna En hvað er það? Hvernig ráðust við á rótina? Og það er nefnilega að tvinna saman þessum physical aðferðum og orkuheilun aðferðum að skoða andan, skoða sálina og skoða tilfinningarnar að því að við geymum svo mikinn skít í rafsegulsviðin okkar eða árunni og það er bara, það er að hafa áhrif og eins og tilfinningaorka það var það sem að það var eiginlega fyrsta tólið sem að ég kynntist svona almennilega svona pjúra orkuheiluna tól þar sem að þú ert eingöngu að fókusa á að losa út orku og maður minn, hann var með svona bólgupulsu hérna á rifjónum og ég var búinn að hamast á þessu og alls konar, þú veist, var að djúpt í þetta og vera laust og hanga lengi og fasíulosun og bara alls konar hann skánaði mislangan tíma allt frá einhverjum 1-2 dögum og upp í kannski 1-2 mánuði en þetta fór ekki komið upp aftur já, þetta fór ekki svo erum við að kynnast þessu tóli í motion code og ég nota sveitestið sem er svona annað form af muscle testing og spyr hvort að það sé först tilfinningarna sem er að kontributa í þessa bólgu og það endi þarna og ég fæ já og ég ber kennsl á þessar tilfinningar og það er gert með svona töflu og þú veist með 2 dálka og 6 raðir 5 tilfinningar í hverjum reit og þú getur notað vöðvatesti til þess að ákvarða þú veist, fyrst dálk, svo röð og svo hvaða tilfinning þetta er og
og þú þarft í rauninni að sko nefna þér. Það er svona skilyrði fyrir því að fá að losa þér út. Svo þú ert búin að nefna allir tilfinningarnar og búin að fá að vita allt sem þú þarft að vita, eftir stundum þarft að vita eitthvað meira á því þú mátt losa út, eins og til dæmis aldur, hvenær hún festist. Þetta geti þurft að vita hvort hún sé erfð, adopted, eða tekin frá öðrum eða þín eigin, og þú geti þurft að vita hvort og hvar þetta er í líkamanum. Það er svona algengustu hlutirnir sem þú geti þurft að vita meira. Og ég fæ svo grænt ljós á að losa þetta og ég held við og ég finn fyrir bungunni. Og þú losar síðan út þessa orku með því að strjúka þessa orkubraut hérna, sem heitir governing meridian eða stjórnunar orkubraut á íslensku. Og ég strauk hana og við hverja stróku að þá fann ég þessa fyrirferð minka og hverfa. Og ég var svo hissa og hann laus við verkin. Sko, hann minkaði umtalsvert, já, og varanlega. En oft eru fleiri vandamál sem eru að kontribúta í eitthvað eitt. Eitthvað eitt vandamál getur haft nokkur atriði sem eru að kontribúta. Svona margar rætur. Já, nokkrar rætur. Þannig að þetta var ein rótin sem ég náði að uppræta þarna. En hann er ekki alveg laus við þetta. Og hann er ennþá mjög viðkvæmur í rifjónum og hann er búinn að lenda í nokkrum árekstrum og er allir í klessugreið og ég vil eiginlega meina að, þú veist, hann er alltaf að fókusa á, sko, að hann þurfi bara nutt sem að læra hann, þrátt fyrir alltaf þessa reynslu hjá mér En þú er rauninni linna bara enginn. Já, í rauninni, aftur og aftur. Já, aftur og aftur. En ef þú ert að nota þetta samhlið einhverju öðru, þess að þú ert líka að vinna með orkuna, andan, sálina, að þá getur þetta í rauninni flýtt fyrir að þú losnir alfarið við vandamálum, myndi ég segja. Þannig að þú ert bæði að tækla að þú nærið aðeins að lina það með einhvers konar líkamlegri vinnu, hvað sem það er djúpæðilosun, fasíulosun, kranjóvinna, eitthvað, og svo losa út tilfinningar, tappa, nota huglistuna, og bara móðu jörð. Er þetta svo allra besti heilari sem þú getur farið til. Slá grasið berfættur. Já. Ég ger það. Og það er lykilatriði, vera berfættur í kontakt við jörðina. Þá erum við að draga upp í líkamann neikvætt hlaðnajónir og það er náttúrulega að draga úr þessum frjálsu ratikulum, draga úr bólgum og þetta er búið að staðfesta með alveg hauga rannsóknum. Fólk voru sko tekna myndir með svona infrared camera, þess að þú sérð bólgur í líkamannum, bara eftir 2 stunda jarðtengingu, svona bókstaflega almennilega jarðtengingu, að þá voru sko alltaf 50% minnkun á bólgu viðbröðum í líkamannum. Þetta er rosalegt. Já. Og spáði okkur bara, við erum alltaf í skóm bara á malbygginu, sko. Já. Haldandi að það sé bara í lagi. Já. Og haldandi að það hafi engar afleiðingar. Já, akkurat. Og þú veist, þannig að ég er búinn að vera að blanda þessu allir saman, tapping, losa út þessa tilfinningaorku og leiðrétta svona imbalansa með þessu bodykóti. Og það er í rauninni gengur út á saman, maður er alltaf að strjúka þessa orkubraut og við virkum svolítið svona eins og sko, hvað að segja, munið eftir hérna gömlu tölvuleikjunum í gamla daga, Mortal Kombat og þessu. Uppercut. Já, og þú þurftir að uppgöta hvernig þú gerðir svona super eitthvað. Þú veist, komst hérna stökkandi með einhvern eld á hnefanum og eitthvað, þú veist, whatever. Og þá þurftir að íta upp, B-A eða eitthvað, þú veist, hægri, C-B-D eða þú veist, hvað sem það var. Við erum ekkert ósvipuð, líkaminn. Líkaminn er eins og fjarstýring. Og við getum spilað á þessa fjarstýringu með huganum, með önduninni, með röddinni og með ásetning. Þannig að strjúka þessa orkubraut með ákveðnum ásetningi, svo að losa út einhverja tilfinningaorku eða leiðrétta einhvern imbalans og það er einmitt svona algengustu fyrirskipaninnar sem að er svona eins og við getum lítið á, þetta er svo forritun, þetta er svo lyklaborð, þú veist að forrita þá með einhverju setningu sem þú segir sem að það þurfi að realigna eitthvað tryggjalið og það er kannski T1 sem að er eitthvað úr skorðum og það þarf að realigna hann, þú kemst að því með þessu bodycode appi og jafnvel, þú veist, ég þarf ofta ekkert að nota appið,
af því að ef maður er nógu vel tengdur við innsæið og með líkamsvitundina í lagi og kann að hlusta að þá kemur þetta bara til þín þú veist, þú bara svona nærða að fá hljóð í hugan og ná þessari djúpu öndun þess að þú nota þindina og alveg andar alveg allavega í grindabotnin og þá nærðu meiri tengingu við innsæðið og við the quantum field og gætanæðina og englana og allt það. Já, því hefur þetta ekki skammtafræði sem þú ert að lýsa? Já. Þetta eru vísindi sem að við náum ekki utan þau. Akkurat. En við erum að leiðina þarna, obviously, sko. Já. Þannig að eru samskipti sem eiga sér stað, sko, handan tíma og rúm, sko. Þú veist, í gegnum þá eflaust þarna hulduefni eða ormagöngs pælingar einhverjar, skilur hvað við? Það eitthvað. Þú veist, þannig tengingin, sko, og varandi ásetningin þarna kemur inn með mátt bænarinnar til dæmis, þetta er rauninni bara þetta mun útskýra öll trúarbrögð og veist, ég ætla að biðja fyrir þér í kvöld, veist, ég er rauninni ekkert annað en að framkalla einhvern veruleik í lífinu með ásetningur og þetta goodwill, kærleiksorkan þetta geggjastöf þetta er bara málið og þú veist, ég veit ekki hversu algengt þetta er í vaxtaræktarheiminum og svo leiðis ég hef ekki upplifað þetta áður hjá af þínu kalibri, sko. Nei. Þú verður bara stærri en sem aldrei fyrir. Já. Ég ætla að fylgjast með þér. Já, það er spennandi, sko. Núna erum við líka orðin málkunnu, sko. Já. Þannig að ég ætla að fylgjast með þér alveg bara, ég ætla að ná talað þér í rektin líka, sko. Já, endilega. Þannig að áður við hættum, því núna erum við að slefa henni í 2 klukktíma, veit. Oh my god. Við fórum inn í quantum field. Já, það búið að vera ógeðslega gaman að tala við. Þú mátt ekki gera það eftir 1,5 tíma þá, sko. Sko, það er henni bara, þú veist, það er hampurinn og CBD-ið. Bara svona, bara crash course, bara hvað er í gangi þar? Með þá það sem ég er að gera sko. Því við erum miklir hamparar. Já. Ok, með hampinn, þetta er náttúrulega alveg undraverð jurt sem er hægt að nota í bara ótrúlegustu hluti. Þú veist, blómin, laufin, allt saman, þú veist. Ég, eitt af því sem gerðist fyrir mig eftir slísi var að ég byrja að missa hárið. Já. Og það var nú margir sem voru bara, þetta eru eitthvað steranir. Já. En, þú veist, ég var í 8 ár og aldrei, þú veist, hárið á mér er spratt meira og var þykkara. Já. Af styrunum. Þannig að þú veist, ég er algjörlega búin að útiloka það að ég fór í alls konar blóðrannsóknir og allt saman, ekkert DHT eða hormónadæmi sem að virtist vera sökudólgurinn. Þannig að ég bara tengi þetta beint við þetta áfall bara og slysið og höggið og þetta og svo náttúrulega hellingstilfinninga orka sem var först í hársferðinum og alls konar, sko, sem þú veist, þannig ég er búin að vera að gera alls konar hluti. En eitt af því sem ég tók eftir að hjálpa mikið með þessi svona á physical sviðinu, efnisheimsviðinu, að það er að borða hamp. Bæði laufin og blómin. Já, bara rámbin, bara kökuna. Og baka blómin fyrst. Og gerur það? Já, 120 gráður í 40 mínútur og þá náttúrulega virkjar kannabinóðuna. Ertu þá ekki að drekka þetta í te þá? Nei. Ég er svona, sko, mér finnst alltaf lægi að þú veist, rosa gott te og fínt einmitt að nota svona plöntur eins og fínóla og kannski erlína og önnur svona það sem að böddarnir eru meira svona fluffy, svona lausir í sér og kannski lærra magna af CBD og svo leiðis og þá finnst mér það réttlætanlegt að setja þetta í te og frábært. Þetta er svona hversdags kósí? Já, og hefur alveg áhrif, en ef maður vill fá alveg almennilega virkun 100% á kannabinóðunum, þá verður að vera konstant hiti í þennan tíma, allavega 40 mínútur. Og þá bakar hann. Já. En ertu þá ekki komið með eitthvað svona alvöru plöntu svona eins og þú veist þetta kombolti sem þú ert með? Jú, þá þarfst að vera með plöntu sem er með þessu massífa CBD innihaldi. Já. Það er alveg 12-14%. Þú myndir ekkert gera þetta með hinn yrkin. Þess vegna, sko. Nei, það væri bara hálf tilgangslaust. Já, ég prófaði með ég tók eins og bæði erlína og kombolti og erlína, þú veist, blómin af henni voru rosalega svona, já, bara
fluffy og laus í sér og svona en kompoltíblómin voru meira svona þykk og dens og bara eiginlega þú veist, þú getur alveg ruglað þessu. Þetta eru bara alveg böddar, sko, þú ruglar þessu bara, þetta bara lítur eins út eins og kannabis. Eins og bara kannabis, sko. Já. En þetta náttúrulega allt kannabis. Já, þetta er bara svo skunk, sko. Bara eins og maður var að kaupa í Kanada. Þú veist, það er þetta út af þessum Varstu þá að éta hann bara þurran? Eða sko, setur hann út í eitthvað? Verður að vera fita með. Því að kannabinóðarnir eru fituleysanlegir. Og þannig að ég nota svona herslihnettu súkkulaðismjör frá Good. Engin sykur, bara svona stevia, rosa gott, sko. Þetta er svona litlum krukkum með brúnum miða og rauðu loki. Og ég tek bara svona góða teskið að þessu stingu upp með og svo, þú veist, tek smá hrúgu af blómum og sting með. Og þar nota ég einmitt sveitastið og bara setja í lóðan á mér. Er þetta hæfilegur skammtur fyrir mig í dag? Spyr ég fæ já eða nei. Svo bara þarf ég að bæta við, nei. Þarf ég að taka af, já. Og þá tek ég smá af, er þetta hæfilegur skammtur? Já, ok, þá tek ég það. Þannig að þetta er það sem ég nota eiginlega við allt. Ég nota þetta með, þú veist, þannig náði ég orkunum minni upp aftur með mataræði og annað, hvað hentar mann að borða, þú veist, í rauninni, þú getur nota og bara fyndi með sveitastið, vinkonum minnir á Tinder núna. Ég get ekki verið á Tinder þar sem ég er ekki lausi. En núna er komið þetta nýja, sko, ég veit ekki hvort þið séu á þessu, að þá ertu með svona secret admirer. Ég hef aldrei séð Tinder. Nei, ok. Ég var að koma fyrir Hotness, það var 2007 eða eitthvað, 2008. Já, ok. En núna er komið svona eitthvað nýtt í þetta, svo verður með svona eitthvað leyndan aðdáanda og ef þú velur réttan, að þá færðu að sjá hver það er. Þú veist, og fæði mat. Þetta er orðið eitthvað svona spil. Já, þetta er svona hálfgerð spil, en þú veist, það kemur bara svona myndir af fólki og þú annarkvort flettið inn til hægri eða þú fíla það eða vinstri eða þú vilt ekki eða þú fíla það ekki og svo sá sem að fletti líka til hægri þá fáið þið mats og þá getið þið farið að spjalla saman í skilaboðum. En hver er það sem leyndi aðdáðandi? Það er nefnilega, þú veist, nú er þið farin að vilja láta fólk borga, fyrst var það frítt og nú er þetta hægt að vera með frítt version og svo borga version og ef þú ert borgar þá þarfst ekki þá færðu bara öll þín matsið saman hvað en ef þú borgar ekki þá þarfst að giska og vinkonum mín, hún notar innsæðið og sveitastið og spyr alltaf bara, hún byrjar að spyrja veit undirvitundin mín hvar leyndi aðdáandinn er og hún fær já og svo bara gengur hún, er hann hérna? Nei, er hann hérna? Nei, er hann hérna? Nei, er hann hérna? Já og hún velur og það klikkar aldrei. Það klikkar aldrei. Jesus. Já. Og svo var hún á leiðinni að hitta, hún var á leiðinni heim, maðurinn hennar var með börnin hennar eða börnin þeirra. Maðurinn heima, hún var á leiðinni á Tinderstefnum mót. Já, þau eru ekki saman lengur. Þau eru svona co-parenting. Og já, ég hefði kannski átt að segja bassfæðir ég var bara að stríða það sko en hann er með dætið þeirra og hún ætlaði eitthvað að hitta á þau þurfti eitthvað að hitta á þau og hún er að keyra og hún byrjar að spyrja bara, er hann heima? Nei. Er hann í búð? Nei. Er hann að keyra? Já, ok. Er hann á leiðinni í búð? Nei. Er hann á leiðinni á veitingastað? Já. Og það er bara, er hann að fara á þennan veitingastað? Nei. Er hann að fara á þennan veitingastað? Já. Og hún var eitthvað búin að reyna að senda honum skilaboð og hann var ekki að svara. Þannig að hún bara, heyrðu, ok, hann er að fara þangað og hún byrjaði bara að keyra þangað og svo er hann að labba inn hurðina þegar hann er að taka upp símann og er að fara að svara henni og segja henni hvað hann er. Og hann bara, hvað er þetta að gera hérna? Og hún bara, I know, I just know. Skítrættu við hana. Já. Þannig að, þú veist, þetta er ótrúlegt tól. Ég ætla að fara að æfa mig þessu líka. Já, þetta ég mæli með því. að hlusta. Já, að hlusta. Mjög næmt. Já, og þannig að já, ég nota þetta fyrir hampinn og svo er þetta málið með hampinn er að mér langar svo til þess að sko, við erum eiginlega ekki, það er eiginlega ekkert strain til sem er á Evrópulistanum og lögulegt samkvæmt honum sem að í rauninni getur þrýfst hér í útiræktun. Þegar þau eru öll með svo langan blómstunartíma. Og þannig að það sem að mig langar að gera er að fá leyfi og ég vona að ég fá samþykki fyrir því að fá inn fræ af plöntum frá Síberíu, svona ruderalis plöntur
sem að eru autoflowering sem þýðir að þær blómstra bara sjálfkrafa, þær þurfa ekki já, það er yfirleitt já, það er ekki háðar þessum ytri skilur já, minna þannig að það er þessi það er ekki eins langur blómstrunatími og þær fara svo bara automatist í blómstrun og já, svona svolítið ég verði eiginlega viðurkenna að maðurinn minn hann geti svarað þessu miklu betur en ég og ég vona að hann verði kannski fúll út í mig fyrir að hafa ekki fengið að vera hérna og tala þetta þar sem hann benti á það með síðasta útvarpsviðtal að hann hefði nú geta útskýrt þetta allt saman með kannabæn og hann alltaf miklu betur en þessum að þetta var svo lítill partur af þessu viðtali að þá hvað ég nú bara taka allan heiðurinn geggjað, þú ert nú aðeins að nefndrópa líka en sem sagt ætlunin hjá okkur er að þá að reyna að fá að blanda þessum kompólti saman við þetta ruderalis Síberíu-strein sem eru villtar plöntur þar og vaxa villtar og þá er hægt að stytta þetta er hampur það eru kannabisplöntur sko. þær eru rosa breytilegar í hlutföllum og þetta er náttúrulega allt saman kannabis það er í rauninni bara hlutföllin á milli CBD og THC en hvað er það með háu THC hlutfalli þá? Það er allavega, þær hafa mælst alveg upp í 20% THC en maður veit eiginlega ekkert alveg hvað maður fær ef maður fær þessi fræ en það er hægt náttúrulega síðan að rækta þetta áfram og splæsa saman aftur og reyna að velja þá plöntur sem eru og vera með mælitæki og velja plöntur sem eru koma út lágar í THC og lækka það alltaf meira og meira en halda CBD-inu háu og meðan maður er að líka skoða ákveðin einkenni eins og vöxtinn er þetta satífu vöxtur, er þetta indigo vöxtur hversu mikið geta þær borið þú veist hvernig er uppskeran afrasturinn og svo er þetta lykilatriði að blómstrunatíminn sé ekki 10 vikur sem er allt og langt með að vera það er bara allt og langt fyrir Íslands það er bara eitthvað happ og glapp fyrir til landslutum og eitthvað algjör drugl og þá ertu í rauninni að fá og svo það sem margir eru að gera núna er að þeir eru náttúrulega með bara kall- og kvenkynsplöntur bara henda út í beð úti og svo kemur þetta upp nær faktist ekki að klára allan blómstrunatíman út af því að það þurfa bara lengri tíma og sólin er ekki þannig það er þurfa þessa 12 tíma birtu og 12 tíma af myrkri og þessi maður triggerar blómstrun og þannig að þá endum við með blóm sem eru oft bæði fulla fræjum og ekki búin að ganga út allan blómstrunatíman og náði ekki þannig að þá er þetta bara þetta er góð pæling og þú veist, það fínt að nota það í te ennum bara að gera en fyrir svona eitthvað almennilegt að búa til oljur að búa, þú veist, borða þetta, reykja þetta þá ertu ekkert að fá það mikið út úr þessu og það er einmitt margir af þeir sem hafa verslað við mig sem hafa einmitt sagt bara að miklu meira virkni í blómanum hjá þér og ég segi ég er líka með strein sem er en þið er ekki með innræktun? Jú. Þetta er innræktaður kompólti? Já. Við bestu skilyrði, mikla ást, mikinn kærleika. Hvað er þið með, er þetta í fermetrum? Ég er ekki með nema bara eitthvað svona 12. Bara tjald eða? Já. Kekkja. Þannig að ég er með svona 12, 13, 14, 15, 16 plöntur kannski frekar litlar. Er það að vökva þetta með hann ábyrði líka? Já, alltaf með ábyrði. Það eru mjög frekar á næringu, það eru frekar á ljós og samt svona delicate balans á ljósi má ekki vera sterkt, það má ekki vera nálægt og maður er að fylgja svo vel með þeim hvort það sé að verða fyrir stressu út frá of sterkri birtu eða hvort það sé að fá of mikla næringu og litla næringu þannig að þetta er alveg fólk heldur að það voru margir einmitt eftir viðtali síðast sem að sendu mér bara, ég ætla að fá nokkra plöntur hjá þér að fá þetta fræ, er ekki bara ekkert mála og ekki bara setja þetta í pott út í glugga nei, bara það er fínt ef þú vilt kannski bara rækta smá svona, þú veist fluff og borða laufin frábært en ef þú ætlar að fá blóm og gera eitthvað almennilegt þá er þetta bara ekki, þú þarft ljós, þú þarft þú veist, virkilega svona að pæla
ég var til í að sjá þetta hér. Já. Algjörlega, sko. Já, en þetta rosa gaman og ég vona að ég fái að gera þessa tilraunarækt, sko. Núna ég bara að gera það að ég að búa til kvenkynsfræ. Þannig að ég náði að, sko, ég var með 2 plöntur að ég vil fá svolítið svona vel af fræjum, kompost í og ég 2 greinar af annari plöntunni og ég að sprauta á hana colloidal silver vatni alveg 2, 3, 4 sinnum á dag í 4 vikur. 2 vikur í uppvexti og 2 vikur inn í blómstrun og þetta var til þess að hún konvertaði sjálfum sér þessi kvenkynsplanta yfir í kalkinn á þessum 2 greinum og þá koma þessi litlu bananar og þá svona, þú veist, það alveg bara svona fræbelgir, sko, alveg mjög punkanir og meðan að kællingarnar þú veist, það koma bara svona hár og svo byrja að myndast blóm og þau stækka og svo bara svona lauma í hendinni inn í tjaldið og hristi þú veist, og það að koma fræ og með þessu móti hægt að fá fræ sem bara feminized. Þannig að þá þarf ég ekki að vera að spá í þessu með gallan og kellingana. Ég hef reyndið komist upp með að hinga til að vera bara með klón alltaf af plöntunum sem ég með. Þetta auðveldaði vinnuna, sko. Já, þannig að þetta auðveldaði vinnuna alveg heilmikið. Gerir allt skilvirkara. Já. Og geggjað. Þannig að, já, og bara hampurinn, þetta bara, hann hjálpa gríðarlega mikið við að, þú veist, ég fer út í náttúruna og yfirleitt ég núna þessa dagana svona alltaf 4-5 tíma þar sem ég bara sit úti og lendi í svona bara, þú veist, virkar þessu 10 mínútur, 5 tímar og ég að reykja hamp og ég að huglega, ég að humma, ég að tappa. Já, þú ert að reykja hampi, mjög stannlega athyglisvert. Já, og borðan. En hvernig hann að fara í lungun? Bara mjög vel. Já. Ég alveg ekki... Við erum að tala bara, lári CBD. Já. Nei, hári CBD. Nei, lári THC. Já. Hann á að vera undir 0,2% sem þetta, þessi löglegu mörk. Og þetta bara, þú veist, já, maður finnur svona, sígur yfir mann svona afslöpun og mann einhvern veginn að anda betur ofan í grindina og bara allavega ofan í grindabotnin og maður finnur svona, þú veist, eins og daginn þá var ég með smá svona óþægindi í bringubeininu sem var náttúrulega afleiðingarna eftir þetta slys og aðeins út í rifjafesturnar aftan og ég borðaði hamp og þá var ég ekkert að spá í þessum óþægindum, sko, ég var bara að borða hann, þú veist, því að það var komin tími upp á hárvöxtin. 20 mínútur seinna þá voru öll óþægindin bara horfin. Og ég var bara... Er það bólgumingun sem á sér stað þá? Já, líklega. Svona á svona snöggum tíma. Já. Það geggjað, sko. Og sem ótrúlega sérstætt af því að, sko, þegar ég komst ekki í hamp og var að borða þá kannabis og ég var að reyna að microdósa það, sko. Og ef maður, þú veist, stundum nennti ég ekki að þú veist, spurði út í skammtinn og eiginlega á tímabili að þá var ég ekki búinn að uppgöta það eða þetta mun eftir því og þá tók ég kannski svo mikið og ég var bara, þú veist, og stundum var það lengi að kikka inn, sko, og eftir kannski 2-3 tíma þá fór ég að finna áhrif og ég var kannski bara friðin í 2 daga og það náttúrulega bara, það gengur ekki. Nei. Og það alveg vonlust, þú ræðir ekkert við það, sko. Nei, þannig að þetta náttúrulega svo frábært að geta bara borðað bara heilan helling og reykt heilan helling og þú og áður að vera í vímuáhrif. Já, finnur engin vímuáhrif. En þetta samt sem áður eins og að hjálpa mér að tengjast við spirit og dýpka og styrkja tenginguna við insight. Já, guð hvað ég tengi hana. Já, þannig að ég finn alveg, sko, ég fæ, sko, sterkari svona svör í sveittestinu. Þú veist, þau verða svona íktari. Þetta einhvern veginn alltaf svolítið sveiflukennt, sko. Stundum finnur maður bara svona dauf og svona hálf óljós svör og svo fær maður sér smá hamp og þá einhvern veginn þau styrkjast alltaf. Þannig að, og þetta er það sem ég nota þegar fólk kemur til mín í heilun, þá fær ég alltaf út á hann að það kemur, fær mér hamp, jarðtengi mig með tærnar í grasið
og svona byrja aðeins á svona sjálfur mér, tæma hugan, dýpka öndunina, tala aðeins mamma gæja, tala aðeins trén, álfana og svo ávarpa ég aðra sjálfu hjá viðkomandi og spyr viltu þiggja aðstoð frá mér og ef ég fæ já, ég hef ekki fengið nei hingað til að þá spyr ég alltaf hvað það sem þú vilt að ég geri fyrir og þá fæ ég bara leiðbeiningar og sem ótrúlega fyndið hvernig heimurinn virkar að því að eftir þetta fyrsta viðtalið á bylgjunni að þá hafði kona samband við mig sem vildi koma í heilun og ég segi já, ekkert mál og þú veist, bauð henni tíma og svo svaraði hann ekkert og það bara svona fjall niður í einhvern tíma heyrðu, svo sendur þú mér aftur og vildi endilega fá tíma og ég segi já, ekkert mál og ég gef henni tíma og átti að vera núna á föstudaginn í vikunni en svo hringir hún í mig á mánudeginum og segir, heyrðu, ég kemst ekki á föstudaginn get ég kannski fengið, þú veist, einhvern annan tíma og ég segi, já, ekkert mál og býði henni að koma í dag og hún þykkur það og svo sagði hún já, ég er svo rosa, ég er búin að vera svo spennt að koma til þín eftir að ég heyrði viðtalið að því að þú ert með tónkvíslar og ég alveg já, veistu, ég er með tónkvíslar og var bara að kaupa þær en ég var ekki búin að kaupa þær og myndist ekkert á þær í viðtalinu og hún bara, nei, það getur, jú, þú talaðir tónkvíslar og ég alveg, nei, það gerði það ekki og hún kom til mín í dag og hún sagði, í gær ég var svo samfærið með að hefði talað tónkvíslar að ég hlustaði aftur á allt viðtalið og þú nefndir þær aldrei athyglisvert maður þannig að þetta er náttúrulega bara spirit innsæið að láta hana vita að þarna var ég komið með tónkvíslar og enda var það ekkert úr fyrsta tímanum þegar auðvitað ég fer svo út í hugleiðslu áður en hún kom ávarpa aðra sjálfu hennar og það fyrsta sem kom upp sem hann veldi gera fyrir mig það var tónkvíslarnar Kekki, fekk það ekki já, og ég með tók hann með mér Við höfum sjá hann Þetta er fyrstu í safninu og ég því mér er ekki alveg nóg klár í öllum þessum þetta er 128 hertz svona lóðuð og svo finnum maður víbringin lemur þessu svona á hendina þér já, það er nefnilega hægt að mann heldur bara þannig í skaftið og getur lamið hér Má ég lemja? já Þetta er ekki Hvað gerir þið? Þetta skapar ákveðið fríkvensi, víbring og það er til dæmis hægt að setja þetta bara Þetta er mega næs það er til dæmis hægt að setja þetta bara beint á auðmann vöðva og setja maður fótinn á þetta slá honum og setja fótinn á vöðvan Setja fótinn, já og alveg náttúrulega borunum í leið mér að prófa þetta Þetta er geggja stöf maður og þetta apparently getur bara hreinlega leyst upp vöðvaspennu algjörlega bara Þetta leita okkur ákveðum stað Nárin á mér Já Ég er svo slæmur hér Ragnhildur, það er búið að vera ógeðslega gaman að fá þig Já Þú gæti bara haldið áfram og ég væri bara en núna þetta er heldur lengsta viðtal sem Þvottahúsið hefur tekið og þetta er þáttur númer 46 og við erum búin að hitta alls konar nöttara Nei, þú ert nú ekki nöttari Nei, langt í frá en þú ert búin að fara úr með okkur, þetta er búin að fara úr efnisheiminum Já Instagram efnisheiminum bara fitness efnisheiminum yfir í alveg allar hringin yfir í bara kosmískar hljóðbylgjur Já, þetta er nefnilega alveg Hvað gerum við þetta? Þessar, yfirleitt er mælt með því að maður sé með þetta er líka svona bara úr sama þetta eru svona alúminum Já, hvað gerir við? Og yfirleitt er mælt með því að maður noti hockeypuck eða svona til þess að aktivita þær en ég á ekki svo leiðis eins og
Ég veit ekki hvort þetta getur verið of sko hart, Já. en það er hægt að slá þeim saman. Ok, Laust. gera það rétt. Wow. Og svo ef maður setja þér sko, Þannig að þú komið með heimisengið. Þetta er sama tínu og þegar Já. fréttinar eru á RÚV þannig að júta. Þetta er líka svona Er það þegar passa- þetta er það er rétt mikið áður of en fast? Eggert 12 byrjar sko. og svo, Nei, wow. yes. Yes. Má ég prófa? Wow. En hver er ávinningurinn? Slökun, djúp slökun. Já, það getur verið slökun, það getur verið, þú getur þarna ertu í rauninni að gera sér þetta kallast brain entrainment Ok. og þá ertu að synkronæsa heilan, Já, og sömu. Og- Prófaðu þú sig? hemisfýrin eða sem sagt. Og þetta getur, þú veist, þegar ég byrjaði að gera þetta þá fann ég strax svona eftir smá stund einhvern veginn fann ég að ég sökk einhvern veginn betur onni líkamann Já. og svona alveg náði svona, það var eins og ég hafi verið svolítið svona aðeins fljótandi, Flugdrekinn. já, og ég náði svona koma niður og náði svona dýpri öndun og svaf nokkuð vel eftir þetta en svo gerði ég svona á sjálfur mér smá svona var að kempa fíldi mitt Ragnhildur, já, ég er bara- sokkinn í sjálfan mig núna sko. Að búið að vera geggja að fá þig. Ég já, ætla bara bara að takk sem leiðis Það er ekki lengur opið alltaf sólringin, það var bara kringlunni. En kærðu Ég- ógstlega valega heim, já, please. já, ég geri það Ekki drögg. og bara kæra þakki fyrir að fá mig og takk hlustundur Það var yndislegt. Við byrðum að heilsa Já, manninni og ég skila því Heldur þetta er betur. mjög gaman Heldur betur. Takk. Gott CBD er gæðamerki fyrir gott CBD. Þess vegna er gott CBD eingöngu gott CBD. Gott CBD styrkir huga og hönd, gott CBD styrkir líka þvottahúsið.